hi tlangeleni rirhandzu leri tlurisaka mpimo wa vanhu ni wa tintsumi. Rirhandzu ra Hosi Yesu. Misava a yi lovile, a yi tshikile eXikwembu, a yi nga tivi vutomi, a yi lovile makumu. Ndzi hanyisiwile. nyana lava ku hi ta kota ku twana mi va nghena ni va xilowa swilatla marisa aka lexihamba u tswariwile u tswariwile la misaveni xivumbeko xa vanhu halleluya hi lava loko ku ri va ndyangu se va koho haleni phakati hi lava ku um ku rhula ku ve na n'wina se hi lava ku ri xikwembu xi hi pfuna va fikile mukhegulu n'wini wa muti haleni hi lava ku tiva ku xana mi hetisekile ku vona mi confirma ku hi vona hi ta rhanga xikwembu hi vona hi ntiyiso ke va ndyangu Gcinani mi langutisisa kahle tshame hi rhwala van'wanyana vanhu va nga ri va ka hina so ya hi vona hi vona Bishop a hi kombeleni mi ta mi ta hi pfuna ku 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 hundza matirhelo ya kahle ni hi fanele hi nyika vanhu nkarhi wa vona ya okay something ya swi so mfundhisi eh Mavundla ku huma Giyani mfundhisi wa yena hi khongeleleni hi lava ku eh, A hi khongeleni hosi xikwembu hi vito ra yesu kreste wa nazareta hi rhandza ku ku khensa nkarhi lowu hi nga hi nyika wona loko mhani va fikile haleni kaya ha khongela sweswi xikwembu hi vito ra yesu kreste leswaku loko va ha fikile haleni kaya Endla leswaku etimbilwini ta hina ku va na ku rhula, ku va na ku mukela eka ku fika ka vona haleni. Loko ntirho wa ha ta yisiwa emahlweni hala handle, ha khongela Xikwembu, hi pfune hi vito ra Hosi ya Yesu Kreste. Amen. Amen. Haleluya. Hi rhandza ku khensa. Se va ndyangu hi xi twile xivutisonyana lexi va nga xi vula. Mara i xi i xi kahle se hi vhela hi xi ndlala kahle amen so ku na swilo swimbirhi kumbe swinharhu ngopfu swimbirhi ku na sweswi va nga fika va voniwa namuntlha ku ri mindzuku na mixo ku nga ha ri na ntirho wun'wana vo huma va ya laha va fanelaka ku ya ntirho wa ntirho kona vanhu va vonile hinkwavo unless loko vana van'wana lava nga ta va va ri kule ku ri swi le ka n'wina ku ri hi vona sweswi va ta ku rito ri ta kota ku ya hi chavelela hala handle hi kota ku vona sweswo na nampundzu swi endleka mara ngopfungopfu ko tala swa kahle hi ku va vona sweswi ku ri va ta kota ku va mindzuku ku nga ha vi na delay yin'wana loko sukiwa ku yiwa a a kerekeni ku ya sunguriwa service swi le ka n'wina va ndyangu mi teka swihi. Okay. Khensani Bishop a hi ku lava nga le kusuhi swinene eka ndyangu lowu va Makhuvele va Xilowa a hi va nyike nkarhi na vona Okay. hi vitani n'wana un'wana va teka nkarhi va hlayi ni vanhu na na mundzuku lava va nga ta va va kusuhi hi ta va nyika nkarhi hi te half past six a sungula walowo half past six ku ri ta va nyika 15 minutes va kota ku vona ku huma hi ya kerekeni se sweswi loko kombela loko la ku va ta hinkwavo la swi endleka hi teka 45 minutes se loko kombela ku ri lava nga le kusuhi swinene na ndyangu lowa ka Xilowa a hi teki vona la hi kota hi ya hi ya endla ntirho. Inkomo wa Makhuvele vhele mi kona kwala kusuhani hi ta hi ta yima laha handle hi karhi hi bumabuma ku va ri va mani na va mani lava nga kusuhi. Salelani sele wena i wexe a hi titshege hi wena moya wa wena wu fambi ku lulama xikwembu a xi mukeli ku hlayiseka nga chavi ku ya hundzuka ntsumi ya tilo siku rin'wana loko tilo ri pfuleka hi ta va hi ri kusuhi na n'wina hi karhi hi mi landzela tanihi mutswari wa hina. nga hlawuli hahani ta ku tsundzuka hi masiku hinkwawo. Na vanhu vo ka va nga tivi Xikwembu va rilaku naswona hi nga fani na vanhu lava va khale a suka hi bazi a holofana a lo hwi a ta fika chika kwalaha ka Nkanyana a lo hwi a ta loko se va fika yena kwala kusuhani twa ku sungulani n'wina masele i va sungula ku ri na un'wana yi teka na un'wana yi teka no swi vula ku ri hi nga hi nga endli sweswo ku loko hi ya halayani loko hi heta ku vona un'wana ku ri no phela sungulani mase mi vumbuluka vafundhisi endla ntirho wa n'wina. Enko a hi ngheneni kwahala rhangani va endla hi vona hi karhi kota ku nyizela van'wana a hi voneni huma hi ta nyizela van'wana vona space la ndzeni. Loko va heta a hi khombeni 336 va ta ku ri yisa ya a hi Inkomu loko bokisi ri ta ha ta nghena hale holweni hi ta kombela vana ku va ku ri vona lava nga ta khoma bokisi ri nghena haleni holweni. Vana va mukhegula va ta va vona lava nga ta kumeka va khoma bokisi ri ta aholweni. A hi yimbeleleni. Loko va ri khomile family yi landzela hi le ndzhaku. And then loko bokisi karhi ri nghena ku ta rhanga ku ta family yi landzelela bokisi leriya va ya va ya tshamiseka, from there ku ta nghena hina van'wanyana. Hi yimbeleleleni. eh mfundhisi MW va ta va ta hi rhangela hi xikhongelo mapunda hosi ya hina Yesu Kreste hi fikile haleni ndlwini ya wena laha hi taka ku ta sungula ntirho wa siku ra namuntlha wa ku heleketa mhani wa hina loyi a hi chupukeleke mavokweni ya hina a nga mavokweni ya wena sweswi se hi sungula ntirho xikwembu ha khongela hi vito ra yesu kreste leswaku vukona bya wena a byi vi lebyikulu bya nkoka exikarhi ka hina eka swivulavuri hinkwaswo leswi nga ta yima laha swi vulavula hi vutomi bya mhani ha khongela xikwembu leswaku ku nghenelela i pfuna un'wana na un'wana wa hina loyi a nga ta yima laha a vulavula ha khongela xikwembu hi ku pfumela leswaku i kona exikarhi ka hina eku hi nyika matimba na ku hi tiyisa ngopfungopfu va ndyangu lava va nga kusuhi swinene na mhani wa hina pfuna na mc loyi a hi fambisaka na loyi a nga ta hi nyika rito ra xikwembu a nga ta hi nyika rito ra wena va pfune xikwembu leswaku va vulavula swilo leswi nga ta kota ku akisa vandyangu na vakhangi va nhlonge hinkwavo lava nga kona haleni hi kombela hinkwaswo hi ri karhi hi pfumela leswaku u ta tshama u ri hosi hi laha ku nga heriki hi vito ra yesu kreste amen, amen. Mr Bevula va va kombela hala handle hi lava ku khensa eku pfuleriweni hi xikhongelo moni acknowledge vanhu lava nga kona haleni eka ku va hi ri kona ku ya veka mukhegula mhani kokwani ni lava ku ya tekela nhlokweni va xilowa lava nga kona haleni ni tekela va makhuvele enhlokweni vukona bya vona ku va va ri kona haleni ni karhi ni tekela vukosi bya hina ku va byi ri kona vafundhisi lava nga kona la xikarhi ka hina ni va tekela nhlokweni hi ku rhangela hi bishop zd malungana ni karhi ni tekela enhlokweni vayoweri hinkwavo lava nga kona va nga fika haleni ku hi ta hi ta xixima mhani kokwani wa hina hi hinkwaswo swa hina eka siku ra namuntlha ku nga siku ro hetelela ra vona ku hi ya hi ya va veka ni mi xewetile hinkwenu hi vito ra hosi ya hina yesu kreste a hi ngo amen eh ndzi ta teka lava eh tatana K Julius Maluleke va ta va ta hi amukela loko worship team ya ha yi tekela risimu Well, zwine wa vha spoila ngazwo ndi zwivhuya misi misi yoṱhe ngazwo vha tshi imba imba vhari Eka mufambisi wa ntirho tatana Mlungisi Thomas Mavunda va Xilowa va nga va Ngumbi va Malowani va Makhuvele va N'wamakhuvele vatukulu na switukulu-ndhuna former secretary general of COSATU and Gauteng Premier Honorable Mbazima Shilowa Mngumbi Hosi Mahumani na tihosana ta n'wina ngopfu ndhuna Mabuza u Mavuza vaakatiko va ka Nkomo Block 22B vayoweri hinkwenu Lava teke ku hi khoma xikatla va Maseve va ka Mabasa va ka Mthombeni Maleyana Kove Khoza kusuka Mpumalanga va ka Maluleke Mujela Sithusa na Satehe. Kereke ya Efesa under leadership of Bishop Malungani ZB na Mahumani Council of Churches na vafundhisi hinkwavo. Greater Giyani Local Municipality Councillor Rikhotso Thabo Maxaka vanghana na vatirhi-kulobye va vana na vatukulu va ka Xilowa na va ka Makhuvele. Wisani Burial Society, va matlhari na va swirhundzu, ndza mi losa na ku mi amukela hinkwenu. Ni nga rivali hambi va ri lava va nga ku hi tekeni ka swifaniso na n'wina ha mi amukela. Mi nge ni ku un'wana na un'wana a titwi a amukelekile. Loko hi huma hi nyangwa lowu hi nga nghena hi wona, loko ntumbuluko wu tshuka wu hlamula kumbe loko wu lava ku hlamuriwa a hi yeni aka right va xinuna hi ta fambela ngopfungopfu hala vupela dyambu kambe ni ta kombela mufambisi mi ta ni pfuna swinene aka ku nyika direction ya swindlwana leswaku ku hi nga bisi hi nga bisi vanhu makaya e tanihiloko va vulavurile mufambisi i xikombelo xa hina hi ri va ndyangu ku a hi vulavuleni hi kongomisa hi nga lehisi hi hlonipha nkarhi a yi fambi hi ku rhula nhenhakazi ya vagwena inkomu mufambisi Hi khensile eka ku amukeriwa hi ndlela yaleyo hi tatana Kelly Julius Maluleke. Ni ya vitana tatana Phineas Xilowa va ta va ta hi vikela nkosi loko ka ha tekiwa risimu. Avuxeni. Na pfumela ku ri xiyenge lexi ni nga yima eka xona i xa nkoka swinene naswona xi fanekele hi xi yingisela hi vurhon'wani leswaku loko hi hi huma lani ku nga vi na loyi a nge va te va te va te va hundzisela mahungu lama ma nga ri ku wona. Mina ni Sikheto Phineas Xilowa, n'wana wa mukhegulu, va ta hlaya matimu lava va nga nyikiwa xiyenge xexo. A ni yimelanga ku hlaya matimu, ni yimele ku kombisa hi laha mhani va nga famba hi kona. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, Tatana Mulunghisi Thomas Mabunda, eka vukosi bya ka Mahumani na tihosana, ngopfungopfu Hosi Mabuza laha hi nga endlelaka ntirho kona hi le ka Malungani. Kutani hi xixima ngopfu hosana kumbe ndhuna Mabuza, Mabuza, ku va va hi nyikile nkarhi lowu hi ri ndyangu wa ka Xilowa. Eka vayoweri hinkwenu va laha kaya ka Nkomo 22B, matiko lama hi nga akelana na wona na hinkwavo lava. mi sukaka etindhawini to hambanahambana um va vurini lava a va amukela ku mi suka mi ri kwini vo tala um mhani nyanisi wa ndhuvazi xilowa xikwembu xi va katekisini swinene um loko va ta tiva xikwembu va ta amukela xikwembu va amukele xikwembu ehansi ka kereke ya Emmanuel Assembly Hi ku famba ka nkarhi, hi ku vona leswaku kwala kusuhi na kwala va tshamaka kona ku na kereke, ni va tisa kwala. Ni vulavula na Bishop Malungani ZB, ni kombela ku mhani va va ri la kusuhi hikuva a va ha koti ku famba. Mo ni kombisa ku ri mhani hi ku tiva ka mina eh loyi a tshama ngopfu na mhani a va tlhogomela la kaya i rikotsa ra mhani ku nga Solomon Xilowa eh hi rikotsa va tshama na yena kambe ku be nkarhi eh malembe ma lama nga ku hundzaka mambirhi hi nga ha swi koti ku va hlayisa eh hi kombela sesi wa hina Maria leswaku a va a va langutisa eh mhani va tswariwe hi ti 27 ta September 1923 Hi siku leri va nga hundza hi rona hi ti 9 ta n'hweti ya August, ku nga vhiki leri nga la Mugqivela, a va hlanganisa malembe ya 102. 102 years. Evuton'wini bya vona va ye xibedhlele kanharhu. Eka malembe lama hi hlayaka wona, mhani va ye xibedhlele va ya tlela kanharhu ntsena, three times. Ro sungula a ku ri 2005 hi va tekini ni va ni va yisa Polokwane laha ni tirhelaka kona ni ya ni kombela leswaku va va admit-a ePietersburg Provincial Hospital. Eh, va kombisa ku ri va na problem ya ti-gallstone va fanele va ti humesa na pfumela ku va ta vo tala va na swona va ngo va mi swi tiva hi vito rin'wanyani va tlele vusiku byin'we va pfuka mundzuku va va chucha ra vumbirhi loko va tlela mune wa masiku a ku ri 2023 Nakona a hi va tekini ni va yisa a Polokwane exibedhlele xa Middelburg. Va fika va nghena ku ri wa wa vuntlhanu hi ti 9 ta June va ya huma hi ti 14 ta June. Eh va va tshungurini va tlela kwaleni hi va pfuxela swi va kahle va huma. Hi ti 24 ta n'hweti leyi nga hundza, ti 24 ta July, a va admitiwa ro hetelela a Khensani. Hi mhaka ya ku xiyimo xa vona se a xi nga ha tsakisi, a ni ri Thohoyandou ni ri ntirhweni ni tlele kwahalaya. Ti 23 ni kombela ku ri n'wi va xibedhlele ni kombela mi landza mhani eka xikhumba le va tshama kona ka Mabasa mi va yisa xibedhlele ku a hi koti ku va fikisa xibedhlele hina a va a va tsakisi va hlwela va ya ta hi wa hi ti 24 ku ri wa vumune hi vo 9 o'clock va va teka hi ambulance va va yisa Nkhensani loko ni suka ntirhweni hi wa mune walowo hi va 2 o'clock ni hundza hi le Nkhensani ni va vona Hi vulavula swi va kahle. Hi Wavuntlhanu Solomon a ni fowunela ku hayi ni le xikolweni hi ku Solomon u tirha la xikolweni i nhloko ya xikolo i principal ni le xikolweni sesi Maria va ni fowunerini ve ri mhani va va discharge-ile ku ri 25 Ni hlamala ku ni ku why va hatla va va humesa um mhani swa xibedhlele va nga twani na swona va vuya ku ri wa vuntlhanu swi tika. tika swi tika swi tika hi ti 6 ta August eh so ni fonela ku ebuti a va ha nwi na mati no dya va dyi ni suka ntirhweni hi 17 hours a Polokwane ni driver ni vuya eh ni hundza ni hundza ni teka Samuel Mavunda i n'wana mhantsongo wa mina Ni famba na yena eka xikhumba hi fika hi languta mhani ni kuma leswaku xiyimo xa vona xi tsakisa hi kota ku vulavula ni fonela bava ni ku heyi swa tika mpfhuka na mpfhuki eh imagine yi fonela munhu hi wa vunharhu na vusiku va teka movha va ku ndi ku teni wa mune va nghena patwini va tsutsuma va ta laha Ni ku se ni lulamise na mufundhisi wa vona Bishop Malungani ZB. A swi talangi leswaku mufundhisi i ya n'wi rhwala kaya ka yena eh a ri ka leswi a endlaka swona i famba na yena a tiko rin'wana a khongelela muvabyi. Kambe Bishop va ni pfumelerini va ku va ta ni teka n'wana kaya. Ni hundza ni va teka ni famba na vona. Hi fika hi hlangana ka xikhumba ni na mufundhisi na bava na lava a hi ri swin'we hi vona mhani hahani a va ri kona hahani xivindza hi fambe na vona hi fika hi va langutisa hi ri ndyangu na lavan'wana hi va langutisa ku ri wa vumune. Ni nga ha tlheli ni tlhelela ntirhweni. Hi Wavuntlhanu nampundzu ni ku a ni ta dirayivha ni suka kwala kaya a Giyani ni tlhelela Polokwane. Ni suka kaya ni tsutsumela ntirhweni a Polokwane Wavuntlhanu. Ni fika le ni tirha swi nga swi nga endli swi nga pfumeli. Kutani ni boheka ku tlela hi Wavuntlhanu. Loko ri xa hi Mugqivela Solomon wa ni fowunela hikwalaho ka va 10 o'clock a ku eyi mavabyi lama ya tsandzile. Siku rero ra Mugqivela nakambe ni fonela Bambazini ni ku eyi mavabyi lama ya hi hlurile ya tsandzile. Va ku wa tiva ni le ku tlheleni ya Joni ni le Kranskop sweswi hi vulavulaka na wena. Va boheka ku ku riveza movha from Kranskop va vuya kaya hi Mugqivela. Hi tekana hi ri muti. Kay loyi a nga a nga mi amukela la i ntukulu. A ta na hahani kusuka Holofani hi hlangana Kremetart ni teka hahani hi famba hi ya eka Xikhumba. Hi hlangana na lava vo ta hi pfuna, va wisani, va fikile. Hi va kombela hi ku va ha fika vinyi va, va muti. Impela va vuye va vuya Bratislava. Hi hlangana, hi va susa hi 1 o'clock va ya emoxareni. Se hi leswi hi nga swi vonisa swona ka mafambele ya mhani. Eh, mhani a va karhatangi munhu. A ku nga ri munhu wo tshamela u dya maphilisi. A ni vuli leswaku loko va ta switlhavi a hi nga va tsutsumiseli ka dokodela. Solomon a ta va teka hi movha a va yisa eka dokodela va fika va va kambela va vuya. Mara leswo tlela xibedhlele va tlele minkarhi minharhu. 2005, 2023 na sweswinyana ku ri ti 24 ku ri ti 24 ta July i minkarhi leyi mhani hi nga vona va ya xibedhlele eka malembe lama va nga hanya wona ya 102 102 se hi vona mhani Va hi hanyerile hi vona mhani va endle ntirho wa vona mhani va hi pfunile lexi ni, ni nga ta xi tsundzuka hi mhani mhani wa mina i ve unfair eka mina ku ve na nkarhi lowu ni nga va kwatela mhani a ni endla sub B ni ri xikolweni lexi ve nge i Vungela eTiyani Eh, a ni la ku onha leswaku a xikolweni va ni hlongola a ni la ku tshika xikolo se khale lomuya swikolweni a hi ri kona a ku ri ku ri Loko i nga ha yi xikolweni a va fanele va rhumela majaha ntirho lama nga le mahlweni ka wena grade leyi nga le mahlweni ka wena va ku landza se loko va ni landza le kaya a ni fika ni lwa swinene ni ba na lava leswi a va ta ta na thicara na van'wanyana ni lwa na vona se embilwini ya mina a ni ku ni lava ku tshika xikolo ni ya mapurasini hi laha ni nga vona ku mbili ya mutswari mhana va nghena ni xikolo mara swa xikolo a va swi landzelela Mintsuku xa kona mhani va ku ni ta ku yisa hi lexi xikolweni va ni teka hi nkarhi hi famba ya xikolweni va binye na nceka hi ku ya ku lwiweni principal ta n'wi tsundzuka a yi khinkanyana va na a ve na bottles lona se loko hi fika le ni swi vona ku se ni tlhele va ni tlherisele xikolweni Se ni yime kusuhani na nhloko ya xikolo, ku fanele ku khongeriwa, mhani va ha yimile laha. Loko ku fanele ku khongeriwa, va fanele va tsipa laha hinkwavo. Se ni la ku onha, mhani va yime la, ni yime kusuhi na principal, ni khome hi voko, va ha tsipa ku khongeriwa. Se ni koka short. Eh, ni tlumbana na nhloko ya xikolo a ni believe a ni pfumeri ni ku ri laha ni hlongoriwile xikolweni um ndyangu wa ka wa wa ka wa ka ndhavaziza va kona va swi tiva ku xikolo xa khale a a va ta a wu ta xi tshika hi mhaka ya mathicara se a ni pfumela ku va ta ni hlongola se mhani a va nga langutisangi ku ri ni nga va ni onhe ku fika kwihi Lexi a xi ri ka mhani a ku ri ku ri ni fanele ni ya xikolweni. Se loko a wile nhloko ya xikolo a va pfumeli leswaku ni onhile va ha lwa na swona va ri Makhekhe we n'wana wa mina i lava ku ni tshikisa xikolo va le ku lweni na principal. Se principal a twa ku xawuta ka mukhegula a twa ku xawuta ka mhani i boheka ku vohla. A nga onhanga nchumu munhu wa Xikwembu. Mara ni vuye ni hlangana na na nhloko ya xikolo loko se ri nga ni tirha ni ku I'm sorry a ni onhile. Ni kombela ku khomeriwa hi ku a lwa ku ri ni ya xikolweni mara ni nga swi ni nga pfumeli leswi a ni lava ku onha leswaku mhani va nga ha ni yisi exikolweni. Se mukhegulu loyi ni ta n'wi tsundzuka hi sweswo ku swa xikolo a swi landzelela. Namuntlha swa tshamiseka. Hi mhaka ku mukhegulu loyi a lwini se ni ta ku mhani famba hi ku rhula u tirhini wa wena ntirho inkomu mufambisi. Number 4 i ku hlayiwa ka ma ka ka matimu ya mukhegula laha hi nga ta hlayeriwa hi Xilowanhleri. Swi ta katsa na ku hlayiwa ka swiluva laha hi nga ta hlayeriwa hi Manana Mamsimaleya na Maluleke na Manana kumbe Sesi Enia Mthombeni. Ndza mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. La nga yima mahlweni ka mina i Nhleri, rikotse ra Solomoni Xilowa, loyi a nga rikotse ra mukhegula loyi ni nga ta mi kha ni hlaya matimu ya yena namuntlha. Manana wa Nduvazi Nyanisi Shilowa was born on the 27th of September 1923 at Nwanyamwena under the headman Gugu. As part of establishment of homelands, the war community of Nwanyamwena was moved to Olifantshoek, with some settling at Giyani under Hosi who too had just been resettled there. Nyanisi is the second born to Nduvazi class and Masoncha Anafanisa Njakanjaka Mafulele. Her brothers and sisters were Drake, Ntabini, Mamaila, Wilson Shikochi Famanda, and Njaji. Nyanisi Nduvazi grew up within her community with her neighborhood family unit of Vakamwanyameni, Mwabasisi Namati. Like all teenage girls of the time, she attended female initiation schools, Mseveto, and later Ukhova in 1936 together with Masalani Wakamwanyameni. They were supervised by Mwamek Wakashinyangani Ngobeni, who later became her sister-in-law. Mwamek is Tatana Hanyane's sister. Manana Nyanisi Mwandovazi Mafubele got married to Hanyane Wilson Shilowa in 1936. Tatana Hanyani passed on in 1998. They were blessed with eight children Sarah, Julia, Julia Edward, Elisa, Phineas, John, Maria, and Solomon. She also has 36 grandchildren, namely Michael, Enya, Rolly, Mamsi, Thelma, Abel, Robert, Derek, Mildred, Prudence, Ntokoto, Obi, Godfrey, Temba, Nyeleti, Ntusheko, Harriet, Comfort, Don Cap, Nkateko, Nyanis Mapula Bunolo, Nkondo, Pinky, Catherine, Mushe, Wonani, Ntetselelo, Anexi, Matimba, Thembinkosi, Hlulani, Mhlori, Chichawo, na Nhleri. Manana Nyanisi has 53 great grandchildren. Manana Nyanisi also has 13 great great grandchildren. Manana Nyanisi Nduvazi Shila was the last surviving child of the late Nduvazi class and Nwamasocha anafanisa Njakanjaka Makhuvele. Famba kahle Nyanisi. Loko ku ve ka hlanganiwa, mi rungula nuna wa n'wina Hanyani Wilson Shilowa. Na vingi va n'wina Mdungwazi na N'wamakhasa. Vamakwenu wa n'wina Briki, Mthavini, Mamayila, Wilson, Famanda na Mjaji. Etlela hi ku rhula ntombi ya vanghwena. Etlela hi ku rhula mhunti ya vona. Marindza nhlanga ya hulela. Ta mincila ti wa thyaka. Mpakuta wa xuma xi rila ku xava mafumu onge i i timongo. Loko ni ku mugwena, ni kombela mi ku hulela. Mugwena! Hulela! Mugwena! Hulela! Mugwena! Hulela! Amen. Naxota hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste. La nga yima laha i Eniya Mthombeni, ntukulu wa ka Xilovo. Mana mina i Matula ya N'wandhuvazi nga Sara Xilovo. Se na ku hlaya xiluva. Mhani etlela hi ku rhula. Vana va n'wina ku nga Sara, Julia, Eddie, Elisa, Phineas, John, Maria na Solomon. Etlela hi ku rhula, mhunti ya mona. Avuxeni, vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. La yi nga mali mahlweni i Mamsi, Maleyani, mhani wa Ndleke. Mathebula ya Julia, n'wana wa N'wa-Duvasi wa vumbirhi. Ni yimele ku hlaya swiluva. Kokwani, layiburari wa hina, mi hi siyile hi nga ehleketanga. Gama ra nsele ri hi phazamisile. Etlelani kahle kokwani wa hina, vatukulu va n'wina. Hi khensile eka ku hlayiwa ka matimu xikan'we na ku hlayiwa ka swiluva. Se ni lava ku khoma patu ra N1 se hi famba. Eh number eh mi nga hlamali loko e program leyi tsariwe hi xilungu a va dyondzile mukhegula laha. Mi xi twini xitukulwana lexiya xi nga hlaya matimu laha? Xi dyondzele vona. Swi vula ka va dyondzile se va ti endlela program leyi. Se ha suka. Eh rito hi nkulukumba wa kereke ya Ephesus Church of God eh ku ta va ku ri tatana Frank Mabunda. Hi va na vinyi va nhloko ku va ku ri va ka Makhuvele lava nga ta yimeriwa hi tatana Daniel Makhuvele. Eh ni ve mhani eka Mzimba kumbe endyangwini wa ka Mzimba laha hi nga ta va na marito hi Mavasa Morris va ta ta hi ku landzelelana ni karhi ni va nyika timinetse tinharhu nharhu a va ti xikan'we va ta va ta yima kwala va ri vanharhu ivi tatana Frank va sungula va vulavula timinetse tinharhu risimu va karhi va ta loko xeweta vakhandli va nhlonge ka hinkwerhu hi vito ra tata wa hina Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Haleni ni yimela kereke ya Efeso. Mukhegula lava hi siyeke namuntlha i khale hi karhi hi ri na vona kwala ndlwini ya Xikwembu. A hi khongela akerekeni ya Manuwele na Mhani Mavunda. A hi khongela kahle, Xikwembu a xi hi pfuna. Khongela va khongeleriwa vanhu va hola mavabyi, ku tirhiwa ntirho wa Xikwembu hi ku lulama. Amen. Mara ku be nkarhi loko se a hi ri na kereke haleni mukhegula hi ku se masiku na wona ya karhi ya lehini va nga ha koti ku ya fikelela le kerekeni ya Manuel. Se hi kota ku va na vona kwala tanihileswi mi nga twa va hlamusela tata Mafinyasi va va te leswaku veni a va ti haleni nga kusuhani hi ta khongela na vona. Hi fike kwala hi khongela na vona, khongela na vona kahle ku lo ze ku fikelela laha mavabyi ya va hlaselaka va nga ha koti ku fikelela hi nkarhi hi masiku hinkwawo. A hi khongela na vo kahle ngopfu na kwala kerekeni yaleyo. Ivi se lana kerekeni ya hina a va vuriwa kokwana wa kereke ya Efesa. Amen. Se ku lo va Xikwembu xi nga endla ku rhandza ka xona xi hi tekela vona a ha ha va rhandza a ha a ka ha ri na ntirho kumba na vona lowu a wu fanele wu endliwa. Kereke leyi loko mi yi vona yi tano a yi se pfuriwa hi vona lava a va ta suka va vulavula matimu ya la kerekeni. Se Xikwembu a xi katekisi a va tlele ku rhula kokwana va kereke ya Efesa. Amen. Inkomu. Ni rhandza ku xeweta hosi Mahumani na tindhuna ta vona, ni xeweta vafundhisi, ni xeweta Makhuvele vinyi va nhloko, ni xeweta va Xilowa, ni xeweta na hinkwenu n'wina mi nga ta hi timyoyo ta mune ta misava loko mi swi twile leswaku ntombi ya ka Makhuvele eka Xilowa ya ha kona. Na mi losa hinkwenu vito ra Hosi Yesu Kreste, amen. Mina ni nga la ni Daniel Makhuvele n'wana xikoci Famanda Samuel Makhuvele makwenu wa N'waNdhuvaza Nyandisa. Loko ni yimba la ni ta tivisa ni ta ku tiviseni ka n'wina vagwele leswaku namuntlha mi swi tiva ku ri nhloko ya n'wina leyi a yi ri le ka xiloho a ya ha ri kona kambe swi nga leswi a hi tshameni hi swi tiva ku hahani u fambini kokwani u fambini kambe i siye vana ka xiloho a hi va pfuxeleni hi pfuxerisana leswi a swi endlisa xiswona inkomu. Ni xeweta mufambisi ni xeweta vafundhisi hi ku hambanahambana ka tikereke ni xeweta Ndhavezitha Mahumani ni xeweta hinkwenu hina hi nga kota ku ta haleni ni lava ndlela ku ni ta mi katsa hinkwenu hi ku loko ni nga ni vula hi wun'we hi wun'we swi nga ndleka ni siya van'wana se ni xeweta vayoweri hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta hi nge amen. Ni yimela ku vulavula kantsongo hi mukhegula. Hi vuye hi sukeriwa hi vatswari malembe ndzhaku se hi 2023 loko ni nga endli xihoxo n'hweti a ku ri September mukhegula va fika le kaya va hi rivarisa na ku a ha ha ri na vatswari se a hi tsaka swinene se ni la ku kombisa na leswi hi dyondze swo tala ka voho mukhegula loko va pfuka nampundzu Lowa n'wingi N'waxilovo va lava ku va nyika swakudya loko va nga va chelelangi mati ya ku hlamba miri a va nga pfumeli ku dya se ni ringeta ku kombisa ku a ku ri munhu wo nyenya wo nyenya thyaka a rhandza ku basa se a ni nge vulavuli swo tala ni lava ku kombisa sweswo ku a ku ri munhu wo nyenya wo nyenya thyaka a rhandza ku basa na na vamaseve Phineas loko va ta ku pfuxeleni va kombisile ku va swi khensa swinene hikuva a va nga tshama va ta vo ta va nga vulangi le kaya ku va tata va fika va a va kuma mukhegula va basile se swi va tsakisa na hina swi karhi swi hi tsakisa hi ku a hi rivele ku mutswari a va nga ha ri kona hikuva hi ri na mutswari loyi um hikwalaho ka nkarhi ni ta mi siya kwalano hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta a hi ngo amen. Inkomu hi rhandza ku khensa swinene eka hinkwavo lava karhi va vulavula va vulavule kahle swinene no va na ku pfumela ku na n'we van'wanyana maybe hi ta landzelela leswi va nga vulavurisa xiswona um kokwani kokwani i Xilowa loko va ri le kerekeni le ka Emanuwele a ku ri na risimu rin'wani a va ri lava ra mhalamhala risimu leri a a a a a ri vulavula hi mhaka ya ku xana u ta ya kwihi ke se leswi a va ni tsakisa hi swona va va nga ri vurisi swona a va ku ni risimu leri risimu leri ra ku i ya kwihi kwahalaho se a a hi yeni mahlweni One, two, one, two, one, two. Eh, ni kombela ku ri hi nga lahli ndhavuko. Eh, this is our trademark hina vanhu va vantima. Ku ri loko u khoma mic yi fanele ndlela Un'wana wa vulavula a ku nyiketa but wa ringeta ku still ya ri connected na i maendlelo ya hina vantima a hi yeni mahlweni na swona ni kombela muthombeni ni ta haleni ni muthombeni kombela ni tayima na mina and ni kombela ku xeweta vafundhisi va tikereke hi ku hambana ka tona halleluya halleluya god is good and all the time eh ni xeweta vukosi bya ka malungani i mean vukosi bya ka mahumani kombela khomeri ni xeweta na tindhuna ta vona ni xeweta mukhanselara ni xeweta vo papa vo mhani vo hahani vo boti va sesi um na n'wina vayoveri hi ku angarhela ni xewanile mina ni nga yima la mahlweni ka n'wina hi mina erhulani alex xilovo ntukulu wo sungula kwala ka xilovo ni tswariwe hi gezani botedi va ri n'wana wa ku va ri n'wana wa three ka kokwani manduvazi na hanya wilson xilovo eh no hi lo tala hi tele mi swi twile loko vana va kokwani va ri 8 hina hi ri 36 siku swi va hi 56 hi tele so eh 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 tinhlayo leti ta hi bayizisa ni kombela ku ku mi khensa ka loko mi ta va mi fikile mi ta hi khoma xikatsa loko mi swi twile ku ri eh, hi weriwe Hi papa ra ntima. Mi nga tisoli mi endle swona ngopfu ku ta mi ta witnessa vutomi bya kokwani. Kokwani she was one of the greatest women in the world. Mi tsundzuka hi le ka n'hweti ya vavasati hi lahla kokwani hi n'hweti ya vavasati. Loko vavasati lava va macha va ya le va ya rilela timhaka ta dompasi, kokwani she was part of it. Kokwana a va ri ka politiki hi nkarhi wolowo a va tekiwe hi socha. Kokwana wa mina va xinuna kona hanyana Musoni Xihlovo, but then she was a soldier. So ka timhaka ta politiki khale hi ri kona laha kaya, mi nga hlamali loko mi twa hi maphepheni. Ni vulavula ni ri kahle, mi hlamala ku ni tsaka njhani hi siku ra nkosi. Kokwana wa mina mina ku ya hi mina a ni ri ku ya hi mani ni vona nga ri Xikwembu xi va katekise ngopfu malembe 102 i malembe. That's why it's a history, i ti-memories letiwani. Ni tinyungubyisa hi vutomi lebyi kokwani va nga byi kuma kusuka ka Xikwembu, hikuva va hlonipha. Lava ni tivaka va swi tiva ku mani na hlonipha, ni dyondzisiwe hi kokwani. As ni vula ku ntukulu wo sungula aka Xihlowa va kwini vafana lava mi kwihi hlulani. Ni dyondzisiwe ku miyeta n'wana mina hi kokwana because I didn't have choice. Kokwana va rhandza ku rima. Loko va mhani va yi kwale Ritavi a ku hlantsweni, hi mina ni sala ni gada vafana lava vo Comfort vo Doli. Mo ni mi byela swin'wana hi kokwana, ni ta mi byela swilo swimbirhi ntsena. Kokwani a ku ri munhu wa ku mamisa rintiho. Swi vula ku mamisa rintiho xichangani? Hi ku fundisa a ni vuli swona sweswo, ni vula swa rintiho physically. Kokwani va ni dyondzisiwe, yes, ya swo miyeta n'wana. Kokwani va ni dyondzise ku loko n'wana a rila hi lele hi masi wo e petsa rintiho. Hlulani, Hlulani u kwihi? Hlulani yima, yima va kona mangwana luyani a no loko kokwani va karhi va ri ku rimeni, kokwani n'wana i pfukile, va ku ni ku teni ni sona ka na choice, khoma tshama hansi, ni ku ni khoma ni veka laya. Ni ngopfu kokwana wa mina because va ni kurise kahle mani. Swi tele swi nga swi vulaka hi swona na a ni nga lavi ku dya nkarhi hi ku mufambisi wa ntirho va nga holova na mina. Ni khensa ku nyikiwa 13 minutes leyi mo ni hetisa 5 minutes leyi nga sala. Ni kombela ku pfala hi verse leyiwani. Ni ta pfula aka ni ta pfula aka Exodus 14:21. Mi nga yi pfuli, ni ta mi hlayela yona haleno. Yi ku ivi Muxe a nyima a civuka lwandle, a gama a teka linhi a hima lomuya ka lwandle. Halleluya. Halleluya. Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste Nazareta. Amen. Mina ni nga emalini hi mina Rholi Mthombeni, rikotso ra phephu lava nga firstborn ka kokwani la Hanyani Xihlovo. Se na hina hi van'wani va layini leyi nga kurisiwa hi kokwani mara a nga ri kona. From 1993 to 97 a ni ri ka layini ya ku tlanga xibakele. Loko ni ya ku lweni a ni ta ni ta vona kokwani. Va nyika ti-tips to tala ngopfu kokwani before ni ya ku lweni, va ku ri bana xilebvu. Loko ni thena professionally 97, kokwani va nyike buffet. This is very, very beautiful from I had a good history. Kumbe wa mina wa ku sungula wa ku xambela na Joni from and really because ni it's painful, but I'm happy because kokwani va hi hlayisile. Kumbe wa kona ntirhini wu tlele hi Abel. From Abel wu ya wa tlela hi Derrick. A ni swi tivi Derrick u wise kwini yena sweswi. U huma ka kokwana. Ivi ni n'wi byela Derrick ni ku loko u cukumeta yi ta va na problem. Ntirhi ni xava na movha ni fika na nkumba ku nyika mukhegula loyi. Se swi le ka wena ku endla yini wona. So ni zama ku kombisa kokwana ku ri nhenha. Nhenha ya nhenha yi fambile. Etlela ku rhula kokwana. Etlela ku rhula erungula hinkwavo lava nga rhanga na khensa. Eh, xo sungula ni xeweta driver hikuva otherwise loko wo n'wi jambajamba bazi yi ta wa ni losa va xilowa va n'waxilowa na va ka xilowa va ka makhuvele na va makhuvele na va ka makhuvele ni losa vukosi bya ka Mahumani na tindhuna ta vona. Losa na sivhiki, masipala, vafundhisi, tikereke to hambanahambana, vanhu hinkwavo lava nga ku humelela namuntlha enkosini emutini wa ka Xilowa, va le kule na le kusuhani na mi losa hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta. A hi vo amen. Eh, Mufambisi wa ntirho ni wu tekele enhlokweni 3 minutes a ni ka yi onhi ni loyi a nga yima haleni i khoniwe le muthombeni mativula ya ka xiloho hi me mativula emutini wa ka xiloho ku yena teka nsati emutini wa ka xiloho se Mina la ni nga yima la, a no wa yena mukon'wana wa ka Xilowa ni ri nexe, va kona vamakwerhu va vafowethu kwa. Mara ku lo hloniphiwa mina hi mhaka ya ku hi me matuvula emutini wa ka Xilowa. Se ni lava ku vafowethu, n'wina lava hi nga teka swin'we, ni lava ku mi tivisa ximfumo namuntlha ku swi tiveni ku hayi va fambile kokwana, kon'wana va fambile. Mina Ni dyondze ku dya vuswa bya ku kufumela hi ndhichi ni xavele hi kokwani Ndubazi. Yi ta le kaya aka makhulu yi huma la aka Nkomo. Hi laha ni nga sungula ku dya vuswa bya ku kufumela ndhichi leyi nga horiseki vuswa. Hi kule hi dya bya ku titimela hina mara vona va ku na mukon'wana mativula ya mina loyi a nga teka n'wana wa mina wa mativula va ni xavela ndhichi. Leyi ya ku kufumeta vuswa i ya byi dya byi karhi byi kufumela. Se ni ta vula yini? Ni ta vula ntsena ni ku hawa famba ni ku rhula ntombi ya Ndhuwazi hi ta mi kuma. Ana hi le ndleleni. Sweswi holo wisa loko munhu a wisa i fanele kusuka a yima a kongoma laha a kongomaka kona. Se mina na n'wina hi le ndleleni, hi le ku landzeni ka mukhegula, ha swi lava, a hi swi lavi, swi ta endleka sweswo. Xikwembu xa hina a xi hi katekiseni. Vafowethu, a ni yimele na n'wina la mi nga kona laha hi nga teka mutini wa ka Xilowa ku hawa, kokwani va fambile, mukhegula va fambile, mukon'wana wa hina va fambile, lava a hi va rhandza futhi a hi va tiva. A va tshama ka xikhumba va hlayisiwa hi n'wana wa vona. Nkarhi wo tala loko va suka lowa sivara ntsongo ya nkosikazi ya mina na nuna wa yena va ya Joni. A va va teka mukhegula va va tisa le kaya ka mina. Tshama na vona ku fika loko va vuya Joni. Sweswo sweswo loko va fanele va tlhelela va ya Joni a va tisa mukhegula a kaya hi mhaka ya ku Va swi tiva leswaku le ka Mthombeni ku na mativula ya vona. Se hi ku vula sweswo ni ku ti tekela enhlokweni timinetse tinharhu mufambisi wa ntirho. Mina a ni lo yimela vamakwerhu, vafowethu lava hi nga teka swin'we emutini wa ka wa ka Xilowa ni ku a hi swi tiveni swi herile swa mukon'wana wa hina lexi xi nga sala hi le ndleleni hi le ku va landzeni hi ta va kuma. Inkomu. Inkomu mufambisi wa ntirho. Mina hi mina Paradise Xilowa. Ni te mahlweni ku ta kumbe loko se ku ri ka program va ri a tribute hi vana ni nga tivi mufambisi wa ntirho ni twe mi karhi mi vula mi ku hayi 3 minutes ya apply mara ka van'wana yi apply. So ni ringeta ku chikela ku ri ku na hambi ni kwalana ndzi pfumeleleni ndzi ndzi xeweta n'wina mukhomi wa tintambu n'wina mi nga yi rhangela n'wina mi nga kombela leswaku hayi ni nyikeni mi fambisa ni mi fambisela ntirho lowu kavula um ni ta kombela because at least na ivi na swin'wana nga swi drafta just ku ni nga luzi concept namuntlha i siku ra ku tlangela vutomi bya mhani mi swi twile va hlaya matimu leswaku swa fanela ku hi hi swi khensa. I will stand on the established protocol. Otherwise, ni ringeta ku hlamusela ku no. Ni nge hambi ni nga mi xeweti hinkwenu because lavan'wana mi xewetini hi kota ku stika to nkarhi wa n'wina mufambisi wa ntirho. Ndzi pfumelele ndzi tiphuwetela bya murisi loko a byisa ntlhambi wakwe ku ya epuweni. Ndzi tshikeni hi malwandla ku ngirimela lava ka hina, ku khanisa timhunti, ku nga ri vukhukwiseri, kambe ku bula kumbe no komba manana nhloti wa vuhlangi bya mina leswaku va ndzi hlangulavo. Kavula, Ndzi lombiwe xiyenge xo yimela vana va mhanyanisi hi vabuti na vasesi wa mina tlhelo na titsongwana leti nga n'wina ti vula mina ndzi ri ndzexe. Vuhlangi na mijamujamu ya mina mhani va yi tiva. A xi kona lexi ndzi nga ta xi paluxa laha va nga ta xi tiva. Vona va ku a va xi tivi. Tolo xa tolweni a wu to twa hi ku phakatiwa nomo. U vhe u swi tiva leswaku u tlule ndzilakano. Un'wana na un'wana wa hina u ve na nkamba wo tshama enhlanini wa manana a a tiphina hi mibya leyi a hi beburiwa hi yona. A ma mafi a ri karhi a dyondzisiwa xivongo xa ka Xilowa. Pho a ku ta a ku laviwa ku mama, a swi boha u swi tiva leswaku wena u n'wana Hanyani wa Mdungwazi wa Goxani wa Mabulani wa Nkati wa Nkwahla wa Marindzelani wa Khombo wa Xipilani. Hi leswi manana a va hi dyondzisa swona. Mufambisi wa ntirho, ndzi lava ku lomba miehleketo ya van'wanyana loko va ku, loko munhu a miyerile a nga yi kule. Na hi siku ro fana ra namuntlha u va kona a languta nxaxamelo wa swiyenge hinkwaswo. Hambileswi ndzi nga ha nga hava vutivi bya swona na vuenti, kambe namuntlha ndzi pfumeleleni ndzi swi tirhisa, ndzi ta kota ku bula na manana wa mina hi ku olova. Eka bo eka sesi Sara, sesi Julia, bot Eddie, Sesi Elisa, Boti Sikheto, Bo John, Sesi Maria na makwerhu Noza. Ndzi yimele Boti Khexekhexe la mahlweni, ndzi yimele Boti Charles, ndzi yimele Boti Victor, ni yimele Boti Willie na n'wina mi ngo n'wina mi vula mina, ni vula titsongani ta hina. Hi xaxamete hinkwenu lava tanihi ku yimela vamakwenu hi nga yimela vona. A va karhi va vula na sivara va ku va yimela vakon'wana hinkwavo. Na mina ni yimele vabuti na vasesi hinkwavo lava ni nga va xaxameta laha. Hi ri inkomu eka hinkwaswo leswi mi nga hi endlela swona manana. Mi hi kurisile ehansi ka ndyangu wa xindzhuti. Vutomi byo chava mumu bya endzhutini. Mi hi hlohloterile ku landzelerisa dyondzo eka swiyimo swo tika. Lomu lomu a hi humelela a mi swi khankhela. Mi hi dyondzisile ku hanya na van'wana vanhu ni ku hi hlonipha ni leswaku hi hlonipha nhundzu ya vanhu van'wana. Hi hina lava namuntlha na hina hi na mindyangu ya hina. Hi kota ku ku xaxamela na van'wana va swidyondzeki. Hi tiva na maxaka leswaku vamakwerhu a hi lava hi nga velekiwa na vona ntsena, na vana va mhantsongo i vamakwerhu wa hina. Hi n'wina mi nga hi dyondzisa hinkwaswo, hi nge se tiva nchumu. Va khale va vurile mhani va ku, Xi ondli xi ta ku ondlavo. Mi hanyile hambileswi hi nga ka hi nga kolwi. A ha swi navela, kambe mi hanyile hi ku ya hi Xibibele. Ndza tshemba leswaku mijamujamu ya hina na vana va n'wina ya hina vana va n'wina ma yi tiva hi wun'we ha wun'we. Mi swi kotile ku hi vukana, mi swi kotile ku hi hlayisa, mi tlhandlekela hi ku hlayisa vana va hina, vatukulu va n'wina na switukulwana. We will not forget you, Mom. We will not move far away from you. We will not move far away from your teaching. Above all, we want to thank you for, with, for not withholding your love and teaching. Ta ringeta ku swi tlhela swi endla hi xichangani kahle. They say if you love someone, you know, never move far away. Hi vula ku hi nge mi rivali manana, hi nge fambeli kule na n'wina, na n'wina mi nga hi rivali. We'll proceed as, as if you were here. Ku tiva mani? Kumbexana kwahala mi yaka kona mi ta hlangana na mukhalabye wa n'wina Hanyani, mi va rungula phela. Inkomu manana. Shall not prevail, shall not prevail against me. Inkomo hi rhandza ku khensa swinene eka ku vulavula loko a hi ri na kona eh program ya hina ya karhi ya famba swinene hi ndlela ya kahle mo sweswi a mi ri n'wingi wa njhani hi manana Rifilwe Kubi Xilowa number 12 ku ta va rito hi vamasipala va ta ta va ta siyerisana na vingi hi ndlela yaleyo a hi tekeni risimu va ku milenge mimbirhi va ta hi nyika marito. Program Director, the Shilowa family, the Makubelo family, Maumani Council of Churches, family, friends and colleagues. Ndza mi xaweta. Ke a le dumediša. Nna ke nna Refilwe Ngwakobe, Lwengi wa kwa Shiloh. I'm standing on behalf of all daughters-in-law. Maman Nwandubazi Shilowa. I may be fairly new in the family ya ka Shilowa, but I have so much to say about mine. When I first came into the family, I was worried and afraid because rena re tseba ba re bommatswale ba tshwenya. But things were very different for me. The first time ge ba mpona, her face lit up with a smile. Ba ntshwara, ba nhaka. Ba boya ba ntebelela, ba ntshwara, ba nhaka. I think she did that about 4 times with a smile. Ba re ko nna ba re, "Ei, e be ke sa, e ke fela pelo ya go go tseya." Ba re, "Hi khale hi lava ku ku vona." That's when I knew gore I ke dutše gentle. She was so loving, openly so. Ge o bolela le bona ba nyako bolela ba go tshwere ka letsogo, ba lava go khoma e boko. Ba e ba bolela le wena. And she would make jokes and laugh. And it doesn't end ka bona. Lerato la bona le bonala even more mo baneng ba bona. Sis Sarah, Sis Julia, Sis Elisa, sweet, soft, spoken and very warm. Kindness ya buti Eddie, Papa Ntsongo Solomon, le bona very, very nice to me. Not to mention my husband, ge nka e thoma yo nka se e fetše. Skoni, Sis Maria, Mitirile, go. We owe you a lot. You have done so much. Dingwetši tša Ngwandubasi, ke bona Manlangwisa, le Mankhoni. They are also just as warm. Mankhoni bona ebile ke bona who would guide me le go nthuša go navigate through go tseba the rules and norms just song. She's always there. I appreciate you. E be ke nyaka go fetša ka gore a re tšweleng pele ka lerato la bomma ba ba re bontši, le ba re bontšitšeng lona. All of us a re pheleng ka lerato. Tsa cancer. Ee, loko ni vona n'wana ta hi ku tsutsuma a va kumbe na va nga va ri va tikhomile va ri se humela mufambisi wa ntirho mo ni kombisa leswi xo sungula exikarhi ka vhiki ni kume call a ku a ni fonela hi lava fambisaka ntirho va ni tivisa hi ta nkosi wa kokwana loko va ni tivisa lexi va nga va va ni byela xona va lo ni byela ku hayi ni rhumele hi va muti va ri ka nkosi wa ka Xilowa a ku rhumeriwi eka hi wexe se ni ehe na va ku e se ni dropa foni ya vona a ni hlamulanga or ni ve va vutisa ku i mani a nga mi byela se a na ha ri tsundzuki kahle vito ra vona mara va ve va ri hlayanyana ingaku ri na phinyana eku sunguleni se ni teka foni ni fonela van'wani va va tolovela va kwala ka muganga ma mi tiva nkulukumba wa so wa ka Xilowa se va hlamusela se loko va hlamusela se hi hlekaka se ni tlhelela ka mufambisi wa ntirho lava nge le ku hi fambiseni ku hayi no ni to va hlamula ku loko hosi yi swi rhandza ni ta va ni ri kona himpela hosi yi swi rhandzile. Ni kona namuntlha a hi a hi a a hi rhumisana mara mo hi teka nkarhi lowu hi ku aka va xilova aka vukosi bya ka hina vukosi bya ka mahumani va kereke vafundhisi va hina hinkwenu lava hi nga koho haleni namuntlha vachaveleri hinkwenu kusuka aka tindhawu to hambanahambana ha mi losa hi yima haleni hi lava ku hindzisa marito mambirhi manharhu a nge dyi nkarhi mufambisi wa ntirho 3 minutes ya n'we hi ta yi hlonipha swinene ya ku ya chavelela va ndyangu aka leswi va nga hlangana na swona kumbe aka rifu leri nga nghena emutini wa ka Xilovo Mo hi vula leswi loko loko ni fika ni fike program yi karhi yi rhana hi mhaka ya minkosi leyi nga kona namuntlha la tikweni ra ka Nkomo ni teke program ni langusa ni la ta vona swin'wanyana ni hlaya hlaya ku swi ta kota ku ni guide ivi ni teka calculator ya mehe ni sungula ku calculator hi mihleketo Ivi ni twa na lava a va yimele vatukulu va karhi va swi kombisa ku kokwani va hanye malembe ya ku ringana 102. Hi kota ku swi vona kahle ku kokwani va hanyile. Ni khalenyana ku hlaya Bibele mara ni tshama ni yi hlaya kusukela le masungulweni ze ni fika emakumu ivi ni karhala. Mara loko ni karhi ni yi hlaya ku na swin'wana ha swi tsundzukaku ku ku ve ku khumbiwa kun'wana ingaku munhu a va te i ta wu hanya 120 principal ivi swi jika swi ku 70 principal no ka ni nga ha tsundzuki a swi jikisa hi yini mara swi yime hi ndlela yaleyo mara lexi ni lavaka ku xi vula ngopfu laha i ku loko mo languta malembe ya kokwana Aka 120 se a va karhi va tirha va ya kona. Sweswo swi hi endla ku hi kota ku swi twisisa ku kokwani va ve na vutomi, kokwani va hanyile. Mara hambi va hanyile va ya hindza emisaveni aka malembe ya 102, Lava a va yimele vatukulu lava, ku na nkulukumba loyi loko va karhi va vulavula va ku swa vava, swa va tikela. Swilo leswiya swi ku byela kahle ku munhu wun'wana na wun'wana i na nkoka in respective ya malembe ya yena. Loko hina van'wana hi swi twa hi ri handle va ku hayi va ri ku love mukhalabye ku love mukhegula, Hayi ri hayi vo ya va ya wisa. Mara loyi swi nga humelela yena swi sungula ku vava because i mutswari wa yena. Se a hi ta ku a ka va Xilova kokwani va hanyile Xikwembu a xi mi chaveleri swi karhi swi nga olovi. Hi nge vuli principal loko ndzi nga hoxisi hi n'we last born ya mukhegula. Principal na vo se va kulukumba swa serious. So mara hi nge vuli hi ku principal swi tekeni hi ku olova mara hi ri Xikwembu a xi mi kotisi mi kota ku hindza aka xiyimo lexi hi ndlela yo yaleyo. Mo ni vula leswi Namuntlha, siku leri ri vi ra special ngopfu etikweni ra ka Nkomo. Ku lahliwa vakhegula lava nga hanya. Mukhegula loyi sukaka nkosi wa yena hala, i hanye malembe yo ringana 110. So i kota ku swi vona kahle ku ya namuntlha ku famba vanhu vakulukumba. Loko ni tshame laha ni fika ni hlayela malembe ya kokwani principal a swi vona ku ya na vokokwani va hanyile. Ni sungula ku tivutisa ku eyi namuntlha ni nghene kaya hi 2 nampundzu. Ivi question yi ni vutisa ku i suka kwini ku ni suka emitinini. Mara ni tivutisa ku 2 mpundzu lowu emitinini. Loko se ni ri one. Mara leswi ni swi vula hi mhaka ya yini na? I ku ni sungula ku tivutisa ku hina generation ya va hina hi ta fika aka malembe lava vakokwani lava va nge le ku hanyeni ka wona na? It's a challenge aka munhu un'wana na un'wanyana. Aka vantshwa van'wana na van'wana, particularly lava mi ringanaka na mina, a hi tivutiseni ku swilo leswi hi nge le ku swi hanyeni namuntlha hi ta fika aka malembe ya vakokwani va hina na? A ni ta ku moya wa kokwani a wu wisi hi ku rhula. Mufambisi wa ntirho ni nga za ni ya tshama ehansi mo hi kombisa leswi. Tiko ra ka hina ra Nkomo B, Nkomo C. Including Nkomo A hambi ni nga ri khanselara kona, mara a Nkomo A hambi ni nga ri khanselara ku na vanhu lava lavaka vukorhokeri bya mfumo. Hi na challenge i matiko manharhu lama ma nga declariwa aka man'wani ma matiko ku ri i matiko lama ma nga ti-disaster areas loko swi ta aka mati. Hi na problem leyi ngo va risimu ku mati hi ta ma kuma rini. Hi ve na ti-project leti ti nga va koho ti karhi ti rhana tin'wani ti karhi ti feyila. Hi hlangana na n'we hi vaakatiko kun'wana hi mi tshembisa ku mati ya ta fika. Mo ni vulavula ni swi tiyisa ni ku hi na project ya bulk leyi nga le ku rhaneni. 2 weeks back a hi ri ku endleni hi karhi hi assessa leswi swi nga le ku endliweni vaakatiko. Hi pfumela kahle na lava ni nga yima na vona la ku ri mati ma ta fika aka Nkomo hi ku ya hi leswi hi nga swi vona hi matihlo ya hina. Hi le ku lweni hi tindlela hinkwato lexi a xi hi tsandzekisa ku kuma mati ku ri this time around xo fane xi suka vaakatiko va kuma mati. Loko hi karhi hi mi vitana hi ku a hi hlanganeni hi vulavula i ku hi fika laha hi twisisaka ku hi lava support ya n'wina. Loko hi hlawula khanselara, khanselara ko va munhu loyi hi twisisaka ku hi nkarhi wolowo i ta hi pfuna eka swirilo swa hina. Mara kun'wana laha hi fikaka hi tikeriwa loko hi n'wi kombela hi ku a hi hlanganeni, a hi hlanganeni. Hi pfumela kahle ku loko ho khomisana na tindhuna na vukosi hi ta swi kota ku hlula nyimpi leya mati. Sweswi ku na matiko lama nga le ku kumeni ka reticulation. Hi Wednesday a hi ri na mitini na masipala na vurhumiwa bya tiko lebyi hi nga lo byi hlawula ku ri a hi yeleni hi ya hi ya phuxa ku hi lava reticulation yi nghena aka Ngove. Leswi hi nga swi endla ka Ngove na laha ni pfumela ku hi ta swi endla mati ya takiwa endzeni ka mindyangu. So mufambisi wa mintirho Hinkwaswo a ku ri ku chavelela ku ri va Xilova, chavelelakani a hi lavi ku dya nkarhi, Xikwembu a xi mi pfuni ndyangu wa ka Xilova wu kota ku ya mahlweni. Bava Phineas no pfumela ku mi ta va kahle hi fikini hi ndlela yaleyo. Ni khensile mufambisi wa ntirho. Laha hi yaku hi ya vitana rito hi va ndyangu, laha ku nga ta va ku ya yimela tatana Mbhazima Xilowa. Loko va ku risimu va ta ta emahlweni va ta va ta yimela ndyangu. Ni twe va ku hi le nkosini mara ni vula ku hi ta rilela yini after so many years. Se ni vula ku na n'wina mi nga ku mi yimbelela leswiya swi nga ku se hi le nkosini. A hi yimbeleleni ingaku hi le ku tlangeleni ka vutomi bya mhani. So mi nge ni ringeta yin'wanyana ku a ni hi le kerekeni ya n'wina mfundhisi. And I'm sure lava mi kerekaka na vona va ri tiva hi ku ni twa va ku mhani a va ri rhandza. So hi vula ku loko ku ri ka va ri rhandza loko ho yimanyana mara hi ri ba hi hatlisanyana. Xana u ta ya kwihi ke wa vutisi wa namuntlha wa kalu ta misaveni u ta ya U ya kwihi? U ya kwihi? U ya kwihi? Hlamula, hlamula sweswi. A hi yeni mahlweni. Van'wanyana va n'wi hlawula. Yesu loyi. Yesu loyi. U ya kwihi? U ya kwihi? U ya kwihi? Hlamula, hlamula, hlamula sweswi. Inkomu. Mhalamhala ya Xikwembu yi ta twala emixweni leyinene ku ku ba. Ta ku hi mina ndzi n'wi langutela. Yingisani, yingisani malama, malamala mapape, peni twakala. Yesu u ta vonaka kwalaho. Lava feleke, lava ka Kreste va ta huma masi. Lava hanyaka va ta wutleriwa. Yona hosi hi xiviri yi ta xika hi ta hlangana na yona empfhukeni. Inkomu. Hi vula ku mpfampfula milomo. Hi ku swi endleka hi ku i khale hi tshamile. Loko mpfula la nga tshama la kusuhana la ku tala. Se a hi pfuleni nyana. Mi nge before ni vulavula ni nghena hi ra mina risimu ni yimbelelela mina na vamakwerhu na vamuti. Ko va ku no va nexe. Jackalas na Bot Eric no ni nge ni nge mi faki so ni ta ba solo. Siyawadinga mandla Baba Nkosi Jesu, siyawadinga mandla Baba Nkosi Jesu, siyawadinga mandla Baba Nkosi Jesu, siyawadinga mandla Baba Nkosi Yesu. Swi ngo mi nge ni hetisa hi leri. Hey. Ni lava ku hetisa hi leri. Xana mina ndzi nga ala kasi wena wa swi rhandza? Ni varhandziwa ni varhandziwa va mina loko u va vita kaya ndzi dyondzise ku hlamula ndzi ku Inkomu mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha eka Sara na vamakwenu n'wina vinyi va nala ka vinyi va nhloko n'wina va ka Makhuvele swihluke swa Ndhuvazi na N'wamasocha ndzi rhangisa n'wina va ka Briki na Xikochi swi nga vuli ku n'wina vana va Mthavini mama yena na Mjaji ndzi mi pfalele handle ka vatukulu va bava Mdun'wazi wa Goxani n'wina vana va Boti Mkhacani Boti Magezi na Boti Mwafuka ka vatukulu va Hanyani na N'wandhuvazi na miti ya n'wina vingi va Boti Hanyani na mhani N'wandhuvazi eka n'wina swihluke swa Mahlathi swa Giva swihluke swa Lowani Paradise loko ni twe yi vulavulela ni vhe ni ku no a va fane va nga te we yi vulavulela vanhu a va fane va te va te yi vulavulela muti hi ku na swi vona ku ri no se hi kurisile ma swi kota ku ku tiyimela mukhanselara ni twe mi kha mi vulavula hi mhaka ya ku hi nwa mati i swi twile mos Paradise ne ku ri va ri yini a ni vuli ku ri mi machela laya ka Solomon mi ku no hi lava mati mara i va twile kwalano va kha va vula teto ka hosi Mahumani tindhuna ta n'wina na huvo ya n'wina mfundhisi wa kereke ya mhani Bishop Malungani na nhlengeletano ya hosi ehansi ka kereke ya Efesa ka vatirhikulobye va Phineas na Solomoni na vasati va n'wina vurhangeri bya masipala wa Greater Giyani swihluke swa Kokwani Goxani na Mahlathi Vayoveri Ndamlosa tanihi laha swi vuriweke hi mina Mbhazi Maxilova wa le Holofani ndi n'wana ndhumu wa Goxani laha hi nga hlangana kona hi le ka Hanyani wa Mdun'wazi wa Goxani hi ti 9 ta August 1956 mhani N'wandhuvazi va ri na malembe ya 33 vamanana va Afrika-Dzonga va ve na pfhumba ro ya eUnion Building ku ya byela Strijdom loyi a ku ri yena Prime Minister hi nkarhi wa kona leswaku va karhele ku famba va khome madombas swi nga antswa tirhosa hambi mhani a va swi twile a hi tivi hi tiva ntsena leswaku hi nkarhi walowo mfumo wa xihlawuhlawu se a wu sungurile timhaka ta ku rhurhisa vanhu va susiwa eka misava yo nona ku nghena valungu vona a va chovhiwa kusuka ka N'wanyameni va ya emalayinini a Holofani van'wani va ya Tiyani loko se ku pandiwa switandi a ku lo sala va ka N'wabasisi ntsena le marhumbini ya ka vona na vona Malungani N'wabasisi Boti a va a vo I'm sure a vo lo sala hi mhaka ku ni nge vuli ku a va ri na swa vona hi ku mi ta ku ni vula swa vusiku mara mara tinyoxi ku a va ri na tona ha swi tiva. Eya swona a swi kanetiwi va swi tiva na vona ene valungu lava a va swi tiva hambi vo ta hi vhene yi ta yi jika ku hala ka masilani yi hindza yi hala ka mijono yi hindza ka hina loko se yi nga ku yi pela cenjelani mi kuma ku ri hayi va ri no ku nga ri khale va jika hi mhaka ya ku no eh ta luma va ponise hi sweswo e ni vula ku loko ha ha ri kwalani phela hi ku va nga basisi maxaka ra mina vana va boti ni kombela ku mi hi byela loko ku ri ku tisele hi ti tirhisanyana masiku lawa eh ni vula ku I'm sure a va fambanga na tona xisaka musi swa sala nkarhi na nkarhi ku komba ku swilo swa xihlawuhlawu a swi nga ri na mongo it made no sense kwala vanhu va nga susiwa kona malembe ndzhaku se ku pandiwa switandi nakambe kwale ka n'wanyameni lava halatiyani se va fambile va fika ku hala madachi na ku hala holofani se va khomanile ku ya fika kwahalaya ka n'wabasisi kasi na hala a ku tsema ndzilakano wu hambanisa eh, mangurwana na le holofani se ku hlanganile na va lava va vasotho va ku no mvexa mvexeni michangani michangani tanganoni se hi tshama na vona na kwale marhumbini ya ka hina se va kona va fikile komba leswaku a swi nga ri na mongo hi rona siku ra ti 9 August leri namuntlha ri tiviwaka hi siku ra vamanana leri mhani va nga hundza hi rona emisaveni Ndza tshemba a swi tiyisisa leswaku na vona a va boha nkhamu wo tiya ku sukela loko va fike eka Xilovo. Va vile phuphu ya muti va seketela tiphuphu ta muti leti a ti ri kona. N'wa-Gaza na N'wa-Nkuzane, vasati va Boti Mkhacani, N'wa-Makasela, nkata Boti Magezi na N'wa-Risenga, nkata Boti Muwapfuka. Hi lembe ra 1998, hi ti 22 ta yona n'hweti yaleyi ya Mhawuri, a ndzi yime kwala mutini wa ka Xiloho wa Buti Hanyani ndzi vula marito ya nga ri angani yo va heleketa endlwini ya vona yo hetelela hi ku rhumiwa hi Buti Bishop. Namuntlha ndzi yime nakambe ku heleketa nghamu ya vona. Buti Hanyani va khalute moya hi ti 14 ta August. Va vuwa va vekiwa hi ti 22 mhani va khaluta hi ti 9 hi va veka hi ti 16 n'hweti yin'we ku hambana masiku na malembe leswi swi komba leswaku mhani a va tshamisekile eka xilongo hambileswi ku hlaya ka vona a va lo lovoriwa hi xikomu a va nga tshami lero ndzi nga famba futhi ni nga ku nyika na pondo ya wena xikomu swa fana papa va rime mavele ya n'wana hi dyile ndi kurisa vana va hina wena wa ha ye nyimpini hi ku swa humelela masiku lama loko vo masiku malama uh, ku ri ku na tirhanyana loko yi holova korkoto va ku ha a wu lo lovola hi mali muni ni nga ku vuyisela se ni vula ku na vona a vo topondo ni nga ku nyika na xikomba ku no a xi ri kona kwele ka bava hi nga hi ya languta loko hi nga xi kuma swi na mhaka i nga vileli hi ku a ni buti a va yi nyimpini liya ya 34 to 38 so loko i fambile a va ta ku no a wu hleketa ku ri no a hi dya yini a hi rima hi xikona hi xona xikomu xexiya Ku ri mhani a va ri munhu wa ntikelo u swi vona na hileswaku siku va nga vuya hi rona la kaya ni vula tolo i siku leri president va nga sungula ximfumo pfhumba ro burisana hi ri vaakatiko namuntlha loko hi heta ku va veka loko ri pela na sweswi national convention ya nkulu wa munhu mubukwana tombo yi ta va yi gimeta Ku va kona loko va ku na kwala ka Mahumani, hlengeletanani, mi vutisana leswaku malembe ndzhaku, xana swinavelo swa wena swa Afrika-Dzonga lontshwa a swi ri swihi? Hi swihi leswi nga endleka? Ku sale swihi? Swi tsandzisa hi yini? Hi nga vutisi mukhanselara, hi nga vutisi vandla leri fumaka, hi tivutisa hi ri hina. Kambe xikulu a hi ku hlahluva ntsena leswi swi nga tsandza, naswona a hi pfhumba ro kombela ku hlawuriwa kumbe ku sola lava va nga ka mfumo. Sweswo swi ta va na nkarhi wa swona. Sweswi hi ku va hi hlela leswaku leswi namuntlha hi nga yima la nambyeni wa Jordani, ha pela, naswona ku ta laveka yini lexi xi nga ta endla ku se hi swi tiva ku hi nghenile aKanana? Hi swihi loko swi humelerile hi nga ta ku ina hi dya ntswamba na vulombe? Naswona ntswamba wa kona ko dya varhangeri va kapulaka hi le pula, kasi hina va mbuyangwane ho dya mavhana. Kumbe ku nga va ku ri leswaku ho kuma mulaza loko vona va dya swindleke. Ko tala hi languta mfumo na varhangeri. Xana hi ri yini hi ri hina? Hi leswi va nge dialogue yi ta vulavula hi swona. Hi hina hi fayaka hi nghena hi yiva emitini ya vanhu. I vana va hina va yivaka ti-cable ta gezi hi tshama emunyameni kambe hi nga vuli nchumu. A hi vutisi ku Xilowa hi tiva ku mi nga tirhi kambe mi nyuka mi tshama mi khome mali mi yi kuma kwihi? Instead hi rila hi vugevenga ku ve xigevenga hi tshama na xona kwala kaya. I vana na vavanuna va hina va langutaka ricece va vona wansati va pfinya va endla nsele. Ku ri na ku hi ya exiphoriseni hi miyela. Loko va khomise nuna kumbe n'wana mi ku a yi tengiwi xixaka. Pho na kwale xiphoriseni ha ba mati tingwenya ti tlela. Mi nge ni tshika swa National Dialogue ka no vonisa ntsena leswaku mhani va famba hi nkarhi wolowo. Ni nghena ka leti va nga ni rhuma tona. Ni tlhelela ka mhani N'wa-Ndhuvazi. Phuphu leyi endzhaku ka loko vamakwavo vasati va Boti Mkhacani, Magezi na Muwapfuka a yi khome muti na hambi leswi se a yo va yoxe. Tin'wana tiphuphu loko tin'wana ti dyiwe hi muhlwa na yona ya hohloka yindlu yi wa. Kambe mhani va swi kotile ku khoma muti wa bava Mdun'wazi na mhani N'wa-Makhasa ku fika sweswi va ngo famba. Eddie, Phineas, Solomon, John, mhani va siye muti wa buti Hanyani wa ha tiyile. Loko wu hohloka a hi nga vuli leswaku i mhani N'wa-Ndhuvazi. Hi ta vula leswaku mubya wu lo wu lo tsandza. Hi nga vuli swi ri karhi swi hi tsakisa, hi vula ku ri leswaku swa hi vavisa. Hi vula ku ri leswaku hi ku mi hi khomisa tingana. Se na kombela vana va buti mi nga hi hlekisi hi vanhu. Ko tala loko swi te tano mi ri hi tshweriwe hi layiburari. Mhani a ku nga ri ntsena layiburari, a ku ri leswi hi swi vitanaka Timbaktu manuscript. Lava va swi tivaka va ku a ku nga va buku yin'we, i tibuku ta vutomi hi vatsari vo hambana-hambana. Loko vana na vatukulu mi nga dyondzangi a hi nandzu wa mhani. Swi vula ku a mo honisa. Leswi a wu swi vula lani a veka hi ta swi vona loko nkarhi wu famba. Ku se a mo vula hi ku hi le nkosini kumbe himpela mi dyondzile. Loko mi endla leswi a va nga mi dyondzisangi swona, swi vula leswaku a mo honisa, mi nga yingisi loko va mi kwinya kumbe ku mi dyondzisa. Na nkuhlu, loko munhu a tshika ndzhuti a tshama emun'wini, a hi soli nkuhlu. Ho vula ku swi vula ku ku lo hundza muti rixile. E mi swi twile na na xinyori va vula ku va kona van'wamakhosi. Loko va nga vulangi ku suka hi twa musi a nga suki. Na kwele mun'wini loko va nga te heyi sukani hala mi ya tshama le ndhutini a va suki. Ni vula ku ri vana va mhani na vatukulu loko n'wina mi tshika ndzhuti mi ya tshama mun'wini hi nga ka hi nga soli nkuhlu. Na khale ka ha nwiwa mati eswihlobyeni hi nge ku munhu a tshika ku mati ya xihlovo hi ku nandzu i wa xihlovo kambe nandzu i wa loyi a hundzaka xihlovo. Mati a ya na xixambo. E loko va ku a ya na xixambo va vula ku hambi xihlovo lexiya wo fika laha ku ri ku ri no homu ya ha ku siya vulongo kwalaya wa khapa e nwa mati ya na xixambo. Swona hi nga chava vulongo i kha i byi vona wa swi tiva ku le ma humaka kona ku humelele yini kona na e ni vula ku a ni vuli ku hi swona no no kombisa mara ma ni twa mos e ni vula ku a ni nkarhi wa kona khale futhi a ku ri hava na swindlwana yi na mpfula makhukhuri ya nghena i twa ku mati ya nambu ku nandziha n'wina mati a ya na xixavo ni vula ku na hambi swo va tano a swi ve tano so ni vula ku ri loko mi tshike xihlovo nandzu ya n'wina na vele ra manana a ri na mbanga ni vula ku mhani va ku velekile eh ku ri na xivezana n'wana a rila eh swa tirha swi tirhi leswiya swa swa rintiho eh ave swi tirha nkarhinyana loko se ni lava masi wa swi tiva ku na loko ku ri ku a ma ha humi ka mhani wa luma vele so rintiho rona ke that's why va ku vele ra manani a ri na mbanga wa mama na hambi hala tlhelo i kha yima na ngati na swikukwani eh Sara na vamakwenu loko swi tekiwa hi gama kumbe xikhozana hikuva swi siye vusilerhele bya huku mani wa swona hi nga ka hi nga soli huku hi sola swikukwana hi marito lawa ndzi ri eka vana va hanyani na vatukulu vana va mkhacani na vatukulu vana va magezi na vatukulu na vana va muwapfuka na vatukulu loko mi nga dyondzangi nchumu nandzu a hi wa mhani i wa n'wina mi nga hi hlekisi hi vanhu i kona xikhexekhexe laha a nge vileli loko ni nyika xikombiso hi yena xikhexekhexe hi loyi se ku va mukhalabye mhani wa ku va fambe khale a ha ri ntsongo kambe hi ya loyi ni vula ku n'wana kozani i fambe xikhexekhexe a ha ri ntsongo hi ya loyi n'wina vana va mhani mhani va mi siye se mi ri vakulukumba ku hava munhu a nga ta ku no a ni va ni na nkarhi wo tshama na mhani ni vula na solomoni ku nga last born i nge vuli ku ri no a ni vangi na nkarhi wo tshama na mhani loko i nga vangi na nkarhi wo tshama na mhani ku lo fika nkarhi ku a a rezi mi swi tshama na vakhegula ni nge swi koti mi nge ni famba ni ya lava wa mina mara Ku vula ntiyiso na swi tiva leswaku na na namuntlha xikhorokhoro xi ri wena. So ha swi tiva ku ri swi easy hi ku no hey Eddie muti hi lowuya but at the same time xikhorokhoro na sweswi xi ri eh, Solomon swi ta lava hi vona ku ri no hi endlisa ku yini. Ni nga si tshama hansi hambileswi ku nga ri ntirho wa mina mi nge ni khensa community ya ka Bevula mi hi kurisele mhani ndzi khensa loko mi tile namuntlha mi ta va heleketa community ya Holofani hi khensa loko mi helekete va ka Xilowa va ka Makhuvele na va ka Jacob. Le ku humaka mhani wa Hanyani ku nga N'wamakhasi. Kereke ya Efesa na mi khensa ku va mi hlayise mhani. Phineas u vurile la ku ri no loko hi swi twile hi teke mfundhisi la hi famba na vona. A ku ri leswaku hi ku a va khongelele mhani va va kombelela tindlela hikuva hi swi vona leswaku nkarhi wa vona wu fikile. Hi tibyela leswaku hi nga va pfaleli tindlela. Hi tibyela leswaku in fact a ni vulavula na Phineas ngopfu ni ku no a hi pfumeleni ku ri no mhani nkarhi wa vona wu fikile ene hambi ho va yisa exibedhlele loko ku ri ku a va swi lavi swa le xibedhlele ku nge pfuni nchumu va kona laya vana va vakokwani Mavikana va swi tiva va ringetele na vona loko mhani va fanele va famba heno va ku no mama na ha lavi ku yisiwa xibedhlele va ku ha hi nge twi hi wena na mina ni kha ni hlohlotela ni ri ju va ringeta swi tsandza va famba va va yi vitana sweswi va vula swona ku va yi mi yi vitana ambulance yi nga fiki na kwele kaya va yi vitana ambulance ya mhani yi nga fiki va ze va ya hlangana na yona le Solomon Dale eh hi kho va ku va te a hi fambeni so that's why hi te a hi fambeni na mfundhisi hi swi twisisa leswaku ri no a hi va chucheni va famba vana va boti hanyani khensa malwandla ni tintswalo leti mi nga tikombisa mhani ngopfu loko se boti va fambile Lava ku khensa ngopfu Maria. U teke vutihlamuleri byo tshama na mhani. Va ka Mabasa mi kombe vumunhu mi pfumela mhani va tshama ka n'wina. Swi tikomba ku a mi nga ku mhani i mhani wa nsati, a mi ku i mhani wa n'wina. N'wina van'wani hi nga mi khensa. Kambe hinkweswo leswi mi nga swi endla a ku ri leswi a swi langutane na n'wina. Hi marito lawa, hi ri va ka Xilowa, hi ri hi khensa leswi mhani va nga hi endlela va nga hi endlela swona. Mhani a va hi koloti nchumu, mhani va fambe va hi nyike tidyondzo, Ko va hina va n'waninginingi maka tindleve va nga ta honisa. Inkomu. Hi khensile swinene ni lava ku ya vitana tatana Bennett Makhuvele va ta va ta phata mukhegula hikuva va tirhile swinene loko ha ha yimbelela risimu ku ta va ku ri nkarhi wa vona va ta va ta va phata Bakwena va N'wamukwena a hi heleketelani tanani hinkwenu. Yi nga va kha yi ba yi vona liseti hi va hi kha hi hleketa xiputsu xa moto hi va hi hleketa makoti wa xuma nga hunguteka va fikile vino va munhu yo mawi hi nghenelwe kandziwele kanyiwele ndzelekanini. Lowu vukanyi bya koho a byi nga hi vacopi na va ndzawu namuntlha wu muhlekile. Famba kahle n'wana wa masocha na Nduvazi wa vumbirhi. Famba kahle Nyanisi wa Nduvazi wa Yingwani wa N'wamavimbi wa Ntlhuri wa Magujemana wa Nkumbekulu wa Xisaka wa Nkuhlu. Wena xipindzipindzi xa ku pindza vusiku va ta sala va vona hi katsakanya. Wena ambulela makhutla. Wena mhuti ya mona. Wena wa ku yiva tinyawa loko n'wini wa nsimu a ku languta ku hase. Loko xurhile a pavalala a vusokotile. Wisa Nyanisi. Wisa uleha. Wisa wena wo tshama matini hi ku nyanya thyaka. Wisa malangalanga ma ba henhla. Wisa wa ngugu ya mati xitsavula nhlampfi xi veka saveni. Wisa uleha. Wisa wena xinyenyana nga linyenyana ndzhudzini wa wena. Bana nkulungwane wena va khokulu. Na mukombe wa vulavula uleha. Hi ri ha muphata nyanyiseni. Hi ri hi woloye wa masocha. Hi woloye wa n'wamarholeni. Hi woloye wa madubula. Hi woloye wa mangasa. Hi woloye wa makaweni. Mumukeleli wa Simoni. Mumukeleli wa Duwasi. Mumukeleli wa Brick. Ya nga ha vulavula hi ri balani makhwela makhwelo. Hi ri wata Wilson musesi wa wena. Hi ri wata wa Visetano wa wena. Loyi a lava tiki mati. Famba wisa uleha. Famba wisa makuti wa xirima ku xava ku xava mari lama ma xikhomotana. Wena wa nhopfu ya Afrika. Wisa xikundzu xa mondza xi nga tsatsa vana va ku pandzela. Wisa uleha. Hakulosa wisa nkwena. Hi runguleni. Hi runguleni vakokwa wa wena. Nkwena. Nhlanga wethu. Inkomu. Inkomu swinene ha khensa swinene bazi ra hina ri le kusuhi na ku fika laha hi yaka kona eh eka nkarhi lowuwani hi ku hlonipha swinene hi ya va na rito hi vukosi loko ku karhi ku tekiwa risimu hi ta kumeka hi yima vukosi bya ka Mahumani va ta va na marito eka mutswari wa hina a hi yimbe Ni ta ku eka vuhosi bya ka hina bya ka Mahumani eka va Xilowa vona laha papa ra ntima ri va weleke eka va Makhuvele vona vi va nhloko eka vafundhisi va hina lava nga kona exikarhi ka hina eka vayoweri hinkwavo lava nga kona va swirhundzu ni va matlhari yimani ni mi xeweta hi vito ra matimba ra hosi ya hina Yesu Kreste a hi nge amen hi yimela laha ku fanele ku yime ndhavezitha ya hina yi nga ri yona ndhavezitha hi yimela a ku fanele ku yime ndhuna ya hina Mabuza ku nga ri vona lava nga yima la hikwalaho ka mintirho yo tala leyi nga kona laha xikarhi ka tiko laha hi swi tivaka swa ku kwalaha evundhuneni bya hina nakona va hlangane hi ndlela leyi hi nga hlanganisa hi xiswona yimani hi ku yimela hosi bya ka vahumani hi ya vulavula marito yo karhi lama a va fanela tanihi vuhosi va swi vulavulela hina tanihi vuhosi hi twa hi tsaka loko hi vona vanhu va hanya emisaveni va kula va ri na malembe lamo tala va swi kota ku kayidza lavatsongo leswaku va hanya vutomi bya kahle leswi swi endla leswaku na vurhangeri hi kota ku fuma kahle hi kota ku fambisa tiko kahle hikuva vanhu va va layiwe kusukela makaya hikwalaho ka vakhegula na vakhalabya lava nga kona a hi tsaki hi loko vona vakhalabya kumbe vakhegula va famba hikuva hi vona lava hi pfunaka ku fambisa tiko leriwani ehandle ka vona hi nga ka hi nga swi koti kambe loko va ri kona swa hi olovela yimani hi vula leswiwani leswaku xikwembu onge xi nga hi kotisa hinkwerhu ka hina hi kula hi hanya malembe lomo tala leswaku tiko ra hina ri ta va kahle hina tanihi vuhosi hi tinyungubyisa ntsena hi loko vanhu va ta va ta kombela switandi va tsemela switandi va ta va lava ku pfuniwa ka swo karhi va pfuna ku nga ri ku yima exikarhi ka ntirho lowu hi nga hlangana hi wona wa rifu a hi swona leswi hi tibaku xifuva hi swona hi nga tiba xifuva ntsena nakambe hi loko hi karhi hi ba nsimbi vanhu va ta hubyeni hi fika hi adiresa hinkwaswo leswi hi swi lavaka endzeni ka tiko na ku loko vakulukumba va ri kona loko hi yimela va hi kayidza va hi byela leswaku mi endla swona mi fambisa kahle mi nga hi vona hi yime hi tetani ku na lavakulukumba lava nga hi rhangela leswaku loko hi nga endli swona loko hi ya tshama hansi va ku n'wana wa n'wananga xana a wu lava ku vula yini laya u nga ha swi engeti nakambe ku dya ngopfu a hi ku hlula ndlala inkomu mufambisi Emahlweni nkarhi lowu hi yaka ka wona lowu i nkarhi wa ku hi ya twa Xikwembu ku loko timbilu ta hina ta ha tshovekile hi ndlela leyi tanihi ku va hi fambele hi layiburari Xikwembu xi hi khongotela xi ku yini handle ka ku dya nkarhi hi ta ya hi ya yimbelela risimu leri nga ta ya tlakula Bishop ZB Malungani va ta emahlweni va ta hi hlamula eka swivutiso leswi hi nga na swona hikuva hlonipha kumbe ku hlonipha Xikwembu hi ta kumeka hi yima loko ka ha tekiwa risimu. Hallelujah. Eh, ni rhandza ku khensa Xikwembu lexi nga hi hlayisa xi hi nyika siku ra kahle ra namuntlha ku ri siku lerikulu ra ku fambisa mukhegulu mutswari wa hina lerikulukumba swinene hi vito ra Yesu haleluya ni rhandza ku xeweta i mufambisi wa ntirho vona Mhlave eh hi tirha swin'we nkulukumba loyi kwala ndhawini leyi hi vito ra Yesu haleluya that's why hi nge swi koti ku va hi teka un'wana hi famba swin'we hi nga tirhi swin'we hi nga ta fika hi lahleka kun'wana haleluya se va famba leswi hi fambisaka swona se ni rhandza ku xeweta vona valowani um va boxani va ba va xilowa um va makhuvele Vini va nhloko hinkwerhu ka n'wina na mi losa hi vito ra Jesu. Haleluya. Ni xeweta nakambe va Mthombeni, vakon'wani nkulu va ndyangu wa ka Bahanyani eka Baba Xilomo. Ni ku xeweta vukosi bya Mahumani lebyi nga ha ku yima la ku va byi komba ku ku famba ka lavakulu hi lahlekeriwile hi vutivi kumbe library. So i ntiyiso swivutiso na switsundzuxo swo karhi a hi swi kuma ka vona vatswatsi. Haleluya! Hikuva hi lava ma ka rhanga va va kona. Se loko swi te tano ku famba vatswari ha wela-wela hi ta wela na lomu miringwini hi nga ha koti ku tiva kambe Xikwembu i Hosi. Ko tala va ndyangu hi ta va hi dyondzile aka leswi va nga hi dyondzisa swona. Haleluya! Xeweta vona va ndyangu swinene na vona murhangeri-nkulu wa ndyangu wa ka Xilowa, vona Papa Sam Xilowa. Haleluya! E, ni xeweta swinene nene ngopfu malandza ya Hosi. Ni ala ku vula hi un'we hi un'we hikuva ni nga ta siya van'wana. Ivi loko se hi huma laya hi nga ha languteni kahle va ni teka ni ri na xihlawuhlawu. Haleluya! So ni lava ku hinkwerhu ka hina ni mi xewetile hinkwerhu laha hi nga kona. Nakambe hi nga rivali kereke ya Xikwembu leyi nga yoho kereke ya mhani. Mikhegulu lava i hi lava va nga hi pfula matihlo. Muti lowu wa ka Baxilowa loko wu ta haleni kwalomuya ka va 78 loko ni nga hoxisi, mina a ni nga se tiva Xikwembu. Ni ve ni ta kota ku tiva Xikwembu hi vakhegulu lava, tsongwana ya vona n'wingi wa ka Manghezi wa Ngove kwala hansinyana ndzhaku ka primary, Nkomo Primary. Hi laha hi nga sungula ku tiva Xikwembu tiko leri. Loko nuna wa voho va te na na vhangeli hi le Phalaborwa, nkulukumba lava va vuya na Mavundza va vuya na vhangeli hi le Phalaborwa, hi fika hi hi ho ya ntsena hi fika hi tshama hi nga swi twisisi kahle, mara evhangeli leyi hi nga va hi kuma aka vona i yikulu swinene. Va ku ivi lava mukhegula na vona se va sungula ku va va nghenelela. Mina na lava SP Xiloho hi hanye swin'we ngopfu, hi tirhe swinene ngopfu mara hi tirha kwala ka vhangeli hi ri vambirhi. Haleluya! E, na vakhegulu lava. Mukhegulu lava hakunene I nandza loyi va nga va va hi tirhela swinene, ngopfu-ngopfu mina hala tlhelo va makhelwani kwalaya kusuhani ku sukela a hi se tshama hi tlulana milenge nakan'we. Vo lo ze va tifambela la misaveni hi kuma ku pfuneka, hi kuma ku tsundzuxiwa eka hinkwaswo. Loko hi huma mina ni kule eka kereke ya Emmanuel swin'we na va SP. So Ivi se vhele ana loko munhu mi karhi mi hanya ku na marhavi ku ve ku huma rhavi leri ni nga hi nga yima aka rona namuntlha se ni va na movement leyi yi vuriwaka Efesa ni suka ka Emmanuel la xikarhi ka hina la ku na vakulukumba va hina va Emmanuel Mfundhisi Mavundza kambe hina a hi rhangeriwa hi Mfundhisi Maluleke ve le ka Mapayeni. Hi vona haleni mina na SP na vakhegulu lava mina a va ni vekile ku va ni va mutshama xitulu xi nga chairman ya le kerekeni mfundhisi ku ri Maluleke e lava le ka Mapayeni so va hamba va ta va kuma ntirho wu karhi wu famba se hi kumeka leswaku a hi na ndhawu yo khongela Se hi va swin'we na SP hi ku mara kahle kahle hi nga tsandzeka ku aka kereke mara na hayi ku nge tsandzeki loko ku yisa timhaka a komitini va ku mi ta swi endlisa ku yini swa hlupha sweswo hi suka hi famba hi ya ka mapayeni hi ya lomba michini hi ri vambirhi a yi ri na movha wun'wanyana wa le ntirhweni a va tirha xamavunga lavawani ku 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 humesela ku supply-isa mugayo tiko leri hinkwaro. So hi famba hi na movha lowuya ya ku hi ya lomba michini wo ba switina. Hi vuya hi ta ba switina haleni a ku hi mi nyika 7 days. Loko wo hela 7 days mi ta hakela mali yo tala. Ku hey hi tirha na ti-chief na hi ba switina swinene ba. Hi ba 16 wa ti wa tidayizeni once kan'we hi tlherisa muchini wa yena se va ku ta aka mani hi ku hi ta aka hina hi ta aka a hi dirowa kereke yin'wana a yi ri kun'wana laha va ta va ta hi ndlela xitirechara hi aka hi maka la mirini na kulukumba leyi hi aka na van'wana vakulukumba kokwani mavundza lava mi va vonaka na va na va mhlave va laha hi aka kereke vakhegulu lava va ri koho va karhi va hi pfuna heyi vakhegulu va ni vulavulela mhaka ya mukhegulu mutswari halleluya mukhegulu lava va tirhile swinene hi aka miako lowuya a ku ri na mhaka ya ku loko un'wana a cata ya n'wi akela yindlu lunghisela phamiwa ku sindziwa ya aka yindlu siku rin'we yi heta hi siku rin'we a ku ri na leswiya swo pfunana swinene nkarhi walowo halleluya ni tsundzuka a ku ri na malume wa mehe malume Wilson va sungula ku lava va teka nsati kokwani J va koho kwala yindlu liya laha mutini ku nga ri na tiyindlu kahle hi dzima yindlu ku ya tsemiwa timhandzi hi aka hi endla hinkwaswo vakhegulu lava hi ku phamiwa ku va hi swekela miroho hi dya hi nga ri na mhaka na nyama hi ku hi tirhela Xikwembu halleluya mara a hi hlohloteriwa ntwanano hi mukhegulu lava Kokwani N'wa-Nduvazi i nandza wa Xikwembu lava ma nga kumeka va va haleni. Se mina ni va siye eka Emmanuel. Loko se va kumeka lava va famba va ya tirhela a kule a Polokwane la va tirhelaka kona kumbe va tshamaka kona, va ve va ta ka mina va ku, Heyi ni vona mhani ekule le va nga kona mani, va famba va karhi va tikeriwa se ni lava ku va vuya haleni. Mina ha no a ku na problem xitulu xa vo xi kona emakumu va hamba va va tisa haleni va va tise le kaya va heta vulavula swin'we hi ri vanharhu me ni ku a ku na problem u nga ze hamba u lo vhe mi ta i muti wa n'wina va vhele va ta mhani va va mukhegulu va va kwala va tshama kun'wana kwala kwala a va rhandza ndzhakunyana yin'wana la se ku vuye ku ya ku ya ku ya ku ya se va sungula ku heyi malukani Tani ta ni khongelela le kaya eyi na karhala loko ni famba a ni ya ni va khongelela va ta ni va khongela se ku na ndhawu yin'wana kwala xikarhi laha ku na maribye nyana kwala a va hamba va ta va famba va karhi va wisa va ta va wisa va ta wa ni swi vona ku a khona se mukhegulu se va va kurile kumbe va twa ku vava so Loko hayi no, mo pfa mi vuyisa tatana, ni ta mi khongelela. Se ni hamba ni endla sweswo, va ta, va ta, va ta. Swi kumeka swa ku se va tikeriwa laha va nga suka se va va tekiwa va pfa va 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 na vona SP le va nga kona va va yisa leni. Sweswi a va karhi va hlamusela swona, na mina ni mbhoni ya swona. Haleluya! Kutani ke swi ve swi ya va tano, se va susiwa va yisiwa ka sesi Mariya eka eka kambe le ka Chauke le ka aka Mabasa hi swona le ka Xikhungu va ya va koho va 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 karhi va va pfuna ni ri sesi e, e Mariya na va khensa swinene Xikwembu a xi va katekise swinene ku hlayisa mutswari eku tihlayisa haleluya eka hinkwaswo leswi swi nga xiswona hi leswi swi nga xiswona halleluya so no lava ku a no tsemakanya tsemakanya ku na leswikulu ngopfu eka swoho um khalabya na vona loko va famba hi ve hi tirha swin'we a ku va fambisa endlwini ya vana makumu na ndyangu lowu halleluya se leswiwani nga ku kombisa ku ri um a hi xihoxo ku va mukhegula va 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 fambile Malembe lawa mi ma hlayaka ma hlayile swinene, mara a va nga zangi va va tikomba ku va nga va ri na malembe lama hi mhaka ya leswi a va tikhomise swona na miri wa vona a wu nga ri miri wo thuka. E, a a va ha tirha, a va ri na xirhapa le nkoveni. Na tshemba Bot Solomon na vona va ni vone ku va ringeta ku za va lava ku ta xi pfuxa kwale kumbe a ku ri na xikimi le hansi leri taka. A va tirha swin'we na na mukhalabye. Va endla ntirho lowukulukumba swinene wa ku va pfunela endyangwini. Xikwembu xi va languti tiwachi, hikuva mina a ni nga ha languti wachi loko mi yime laha. Haleluya! Ene hi mina ni nga khoma xikhiya xa ku mi chucha ku mi huma haleni, n'wina yingiselani leswi mina ni nga ta vula swona. Haleluya! Ene mi va mi tilulamisa mi tilunghisa. Haleluya! So ni lava ku ya dyondza rito ra Xikwembu eka Tibuku timbirhi, mara a hi letikulu swa ku a ni lehisi. ni yo leha mara ni lava mongo wa timhaka halleluya se ni ta lava ku ri xikwembu xi hi pfuna swinene um ni lava ku ri Alright. Hallelujah. So ni lava ku yimbelelanyana risimunyana. E risimu leri a ri a ri lehangi no lava ku yimbelela mina. A ni lavi ku ngheneleriwa hi munhu. Hikuva se i nkarhi wa mina. Ri ri anakanya muvumbi wa wena Ku nga se fika masiku ya khombo, anakanya muvumbi wa mina. Ku nga se fika masiku ya khombo, we malume wa mina, anakanya muvumbi, anakanya muvumbi wa wena. Ku nga se fika masiku ya khombo. Hambi wo vona mahlwela malume ya ta fika masiku lawo anakanya muvumbi anakanya muvumbi wa wena ku nga se fika masiku ya khumbu we malume wa mina anakanya u anakanya muvumbi wa wena ku nga se fika masiku ya khumbu Ye tatana wa mina ye malume wa mina anakanya muvumbi ku nga se fika masiku ya khumbu hambi vona mahlwelo ma ta fika masiku lawa anakanya muvumbi wa wena ku nga se fika masiku ya khumbu anakanya malume wo anakanya muvumbi wa wenu ku nga se fika masiku ya khumbu halleluya hi la ku ya dyondza rito ra xikwembu la hi ya dyondza eka buku ya Ecclesiastes 12 hi hlaya kona verse number 1 hi ehla na yona katsongo anakanya muvumbi wa wena sorry 20 anakanya muvumbi wa wena hi masiku ya vuntshwa bya wena ku nga si ta masiku ya khombo ku nga si fika ni malembe lawa u nga ta vula hi wona u ku a nga ha tsakisiwi ha wona Ku nga si nyama dyambu ni ku vonakala, ni n'weti ni tinyeleti ni mapapa ma nga si landzela mpfula. Ni lava ku ya hlaya verse number 7, verse 7. Verse 7. All right, verse 7. Verse 7. Okay. Yi ri ni ntshuri u nga si tlhelela entshurini laha wu humaka kona ni moya wu nga si tlhelela ka Xikwembu lexi nyikeke wona. Leriya ni nga mi nyika mfundhisi hlayela. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi ebukwini ya Job chapter 7 verse 1 o i sukela ka verse 1 yona yi hlayeka hi ndlela leyi vutomi bya munhu emisaveni i matlhari masiku ya yena ma fana ni masiku ya munhu la thoriweke ku kotisa khumbi loko ri navela ndzhuti ni mutirhi loko a languta hakelo ya yena Ndzi averiwe tin'hweti ta ku vaviseka, ndzi hlayeriwe vusiku bya mahlomulo hi masiku. Loko ndzi etlele ndzi ku, Ndzi ta pfuka ndzi ri ndzi ta pfuka ndzi ta pfuka rini? Vusiku byi ta xa rini? Ndzi ta karhala hi ku hundzuluka, hi ku hundzuluka vurhongo byi kondza byi huma, vurhonga byi kondza byi huma. Nyama ya mina yi tlhomene hi swivungu ni, ni, mabu, ni mabuwu ya misava. Nhlonga ya mina yi oma yi tlhela yi huma vuvopfu. Masiku ya mina ma tsemiwa hi ku hatlisa ku kotisa xiluko xa muluki. Xikwembu Bava la rhandzekaka, hi vito ra matimba ra wena Yesu Kreste, ni yimile emahlweni ka malandza ya wena eka mixo wa namuntlha, hi karhi hi fambisa mukhegulu mutswari wa hina lava nga tswala tinhenha va nga tswala tintlhari hinkwaswo hinkwaswo xikwembu a swi ri ka voho kambe namuntlha ni ya vulavulela voho na ku tsundzuxa hina hi saleke leswaku hi kota ku tshama hi ri hi karhi hi ku anakanya hikuva hina hi wena u tivaka vumundzuku bya hina ha Yesu Kreste Hosi ya hina haleluya Haleluya. Se va ndyango va ndyangu n'wina vasiyiwa va landza ya Xikwembu vana va kokwana Nduvazi vana va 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 bava eHanyani n'wina va ka Goxani Ku va swi kumeka swi ri hi ndlela leyi i mfanelo ya munhu. Haleluya! Nakambe mi nga titwi nandzu e vatukulu vana ka hinkwerhu, mikhegula va tirhile. Rito ra Xikwembu eka buku ya Pisalema e 27 hi hlaya kona verse number 10 yi ri hambiloko tatana na manana va nga ni siya Yehovha u ta ni rhola. Haleluya! Yehovha u ta ni rhola, Yehovha. Mi nga chavi, mi nga rhurhumeli, mi nga heli matimba. Yehovha u ta mi rhola, a tlhela a mi nyika basari ya vutomi eku ya mahlweni. Haleluya! Va tele vanhu van'wana kwala, a va helelangi, va herile. Loko hi twa hi twa hi ku ku na va Makasela, ku na va Secheni, ku na va Mafuza, ho vulavula mavito, vanhu lava va rhangile va fambile, mara yi kona. Haleluya! Loko mi vona munhu mi n'wi vona a dedeleka endla hinkwaswo, va ku i mhaka ya ku i loveriwe, i fele hi mhani, i fele hi baba, a nga na n'winyi, wa hemba. Hi swi la ngqondweni ya yena. A nga amukeli ku tsundzuxiwa, a nga amukeli dyondzo. Haleluya! Swilo leswi hinkwaswo leswiwani Xikwembu xi swi vekile leswaku ri munhu i fanele ku a tihanyisa yena. Tihanyiseni, mhani swa vona swi herile. Right. Laha hi nga hi dyondzaka koho laha, nhlokomhaka ya hina hi la ku ya vulavula hi hi ku anakanya ye yi nga kwala. Mikhegulu lava u komba ku a va tlharihile. Va amukele Xikwembu va ri munhu nkulukumba va te tani. Va hanya va ya kerekeni va dzunisa Xikwembu va anakanya muvumbi wa voho ku ri loko ku ta fika siku leri ra ku fana na siku leriwani va vulavuleriwa swa kahle ku ri ku a va ri akerekeni naswona va suka va ri kwala kerekeni. Haleluya. Right. Laha yi nga hlaya kona yi ri, Anakanya Muvumbi wa wena u nga se ta masiku ya khombo. Anakanya Muvumbi wa wena loko u karhi hanya, loko u karhi dya, u fuhlula, u etlela, ri karhi ri xa ri pela. Anakanya Muvumbi wa wena ku nga se ta masiku ya khombo. Masiku yo vava ma koho emunhwini un'wana na un'wana aka timhaka ta hina kwala vuton'wini la. Ku nga se fika masiku ya khombo, ku nga se fika masiku lawa na wehe n'winyi i nga ta vuli ku hayi khona. Vutomi a bya ha ni nandziheli. Ku hanya a na ha tiphini. I twa miri lowa wena hinkwawo se wu karhi wu fayeka. I makhombo lama ma nga koho emahlweni ka munhu. Sweswiwani mi tikuma mi ri garantiya loko mi tilangutisa. Mi vona xi, xiyimo lexi xi vuyeleke ka xilowa ntsena, ma rivala ku tente leriya loko ri suka ri ya ka n'wina, a mi swi tivi. Mara loko mo anakanya Muvumbi wa n'wehe, mi amukela Xikwembu xa n'wina hi masiku hinkwawo, mi khongela, mi ta va mi ri na vutlhari emahlweni ka Xikwembu. Vanhu vo tala va anakanya leswi va swi anakanyaka hi anakanya swo hambanahambana a swi bihangi mara mhakakulu lexi nga xi anakanyaka ku tlurisa lexi nga tekiwa hi mukhegula i ku anakanya muvumbi. Marito leri a va khodelela va ta va famba va karhi va wisa. Mhaka ya kona a va lava ku lulamisa moya wa vona, ku lulamisa ndlela ya vutomi, ku siku leri ntshuri wu nga ta tlhelela ntshurini ku nga miri i ntshuri lowu hi wu langutaka. Moya wu tlhelela ka Tatani la wu nyikeke va basile hi ku dzunisa a Xikwembu. Hina ho tshama ntsena loko hi tshamile hi hlekete mikomboti, loko hi tshamile hi hlekete biya, loko hi tshamile hi hlekete fole, loko hi tshamile hi hlekete hinkwaswo leswi nga akeki vutomi. Anakanya muvumbi wa wena ku nga si ta masiku ya khombo. Masiku ya khombo ma tata kwala ku nga un'wana na un'wana kwala i na i na ripoto ya yena. Ku na pheni leyi nwaka. Sweswiwani mi ri na hlwela hikuva mi nwangi tiphilisi. I ta ku yini ke? I papila ra samanisi ku ku tsundzuxa ku wena u muhundzi la misaveni, i muendzi la misaveni. Anakanya Muvumbi wa wena ku nga se fika masiku ya khombo. Haleluya! Khombo ri ta humelela. Nkarhi wun'wanyana ma swi twisisa ku ri vakhegulu lavakulu no kokwani hi lawa mukhegulu a a va tiyile miri wa vona. Munhu i n'wi kuma a ri na makandza ya kahle straight kahle kahle ya tshame kahle rhan'wini mara loko a karhi a ya hi ku ya hi malembe ma ta jika ma vuya loko tala se ku kumeka ya nga ha ri makandza ku ri xivati. Hi mhaka i khale a karhi a hanya biwa hi mimoya la misaveni wa deda munhu u fanele u deda u karhi u tiva Xikwembu evuton'wini bya wena u nga tshami ntsena u nga khongeli u nga tshami ntsena u nga dzunisi. Haleluya! Anakanya muvumbi wa wena. Majaha lamakulu lamatsinini mo ri mo lama lamatsinini i kuma leswaku ri a va na mhaka na Xikwembu na yindlu leyi a va yi tivi ku ya yini loko va ndlula va ya hala a va ku tivi. Anakanya muvumbi wa wena ku nga se fika masiku ya khombo laha u nga ta vuli ku hayi khona mina se a na ha tiphini evuton'wini. Loko wa tlele I pfuka u twa leswaku xiyimo a xa ha ri kona. Kwale hi nga kona vo tala va khwita. Va khwitiwa la. Ku na tipheyini ta vanhu la lava pheniwaka hi va vabya vanhu. Mahelelo ya lama a wu swi tivi ku i papila rero. Wo tsundzuxiwa, wo byeriwa leswaku wena u muendzi la misaveni. Anakanya Muvumbi wa wena. Ku nga si ta masiku ya khombo, ku nga se fika na malembe lawa u nga ta vule wona kumbe a yi khona swo tlula hi ku fa, a no fanele ndzi fela mani na tikeriwa ku va a wu se tshama u fa. Ku fa a swi apulayiwi, a swi vulavuriwi, swi na muvumbi ntsena loyi a ku tivaka wena. Mara hi ku twa problem u ta navela ku ongi swi nga endleka, a swi nge endleki hi nkarhi walowo, i ta rhanga i xaniseka. Mikhegulu lava va kumeka a va xanisekanga ku tlula mpimo hikuva va ve na nkateko ku va va veleke sesi Mariya. Wena u tiva leswaku loko se ku fika khombo a ni swi tivi ku i ta pfuna hi mani hikuva phambeni le ndzhaku wena swo fana. A wu na mupfuni wena, wena i tsandzeka na ku ya kerekeni, a wu na mupfuni wena, u ta pfuniwa hi mani? Swa fika la u nga ha swi kotiki ku huma ndlwini, mali u ri na yona, hinkwaswo u na swona, swimbalo u na swona, mara u ta tsandzeka ku swi ambala hikuva se khombo ri fikile. U boheka ku va u lava mupfuni. Va ta tshika ku ya ntirhweni vanhu. Va nga tshika ku ya xikolweni, va teka tiofo le Joni le, va vuya va ta kamba wena, va hundzuluxela, a wu holi. Yi ri Bibele yi ri ku nga se nyama valanguteri va nga se karhala. Vulanguteri ma swi tiva ku swi vula yini? Swi vula vapfuxeri lava nga ta pfuxela wena i valanguteri. A Bibele a yi ri ku pfuxela, yi ri ku langutela. Valanguteri va wena va nga se karhala, vana u amukele Muvumbi. Valanguteri i vapfuxeli va ta va languta va a xiyimo xa kona a xi chiki. Xiyimo xa kona hayi khona loko va ya heyi va fona le ntirhweni le va a ka se ku ta vuya rini heyi a va ku hayi khona hayi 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 no se swilo swi ta ze swi biha u ta ze u tibyela ku onge loko a no fa u nge fi muvumbi a nga se register mhaka ya wena tshama u anakanye muvumbi wa wena ku nga se fika masiku ya khombo lava yehovha loko a ha kumeka huwelela ka yena loko a ha ri kusuhi u nga fuleli yindlo mpfula yi karhi yi na u ta va na probleme endla swilo swa wena ka ha ri nkarhi halleluya rito leri ra xikwembu leri ri kahle ri le ku hi tsundzuxeni ni mi byela hi mukhegulu loko se swi karhi swi tika a va ta va fika va tshama laha va kuma loko a ri heyi a no hlweya a no leta ni famba ni karhi ni wisa loko na swi vona a ni ri mina ni tshama kwala kwalanyana loko mi langutisa hala ku ku na kwala ni tshamaka kona kwala vona va tshama laya halleluya mara mhaka leyikulukumba leyi nga kona ni swi vona mukhegulu lava va na mano va swi tiva ku siku ra vona loko ri fika emoya wa vona wu ta ya ka munyiki loyi a nga va nyika wona wu basile hikuva a va n'wi dzunisa n'wina mi ta fika mi ku swi yini mavunwa wa lawa mi nga na vona mi hlanganisa vanhu tinhloko la tikweni hi vunwa a ku na ntiyiso manje mukhegulu lava a va khongela hosi va nghena hi kwala a va tshama hi kun'wana laya a va ri vambirhi vakhegulu lava la kokwani n'wageja n'wamanjonjo va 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 mukhegulu lava va ku ni ri ni khuvuli ni khuvuli ah, loko leswi mi nga mukhegula va ku ni ri ni ri ni khuvuli ku na damu rin'wana ri nga kowala ku na damu la hi pfulela mati hi chela ah, mukhegula va ku ri mina ni ri mina ni khuvuli ni nghena ni khuvula vakhegula va malembe ya ma hundred hundred something ya lama va ma vula va khuvuriwa va amukela hosi yesu kreste va thyiwa ku vuriwa en'wana wa xikwembu va amukela hosi mara mina a ni na mhaka mo hanya ntsena sweswi mi rindzela rifu ntsena ku ri a ri ti i ku tilama leswi i ku tilama kasi munhu i fanele a anakanya muhungu wa yena ku nga si ta masiku ya khombo laha hi nga dyondza kona lani i job jobo na yena a velekiwe kwala tikweni a hlangana na makhombo a hlangana na ku tikeriwa u ri ni averiwe vusiku bya mahlomulo na tin'hweti ta mahlomulo ni twa ku vava a twa miri wa yena hinkwawo wu foma leswi swi nga ta humelela na le ka wehe mhani a ka n'wina bava kwala mi nga koho hambi mi ri ngamula a swi hloniphi miringu leyi hi hlanganaka na yona la ndleleni i ta hlangana naswo amukela muvumbi i ni jopo ni averiwe tin'hweti ta maxangu Ni aweriwe tin'hweti ta mahlomulo emisaveni. Loko ni etlele ni konya, loko ri ta xa rini, dyambu ri ta huma rini, na loko ri ri xile ni konya, loko loko ro pela nkarhi wun'wana ni ta twa ku rhula. Hinkwaswo leswiwani swi nghenele ka mina, miri wa mina wu vaviseka, na n'wina swi ta va tano. Mi karhi mi ta rilela mani? Mi lava ku rilela tin'anga? A yi kona. Yehovha u kona. Wa mahala. Leti wo nyika mbilu ntsena. Hikuva lexi tsakisaka Yehovha i ku pfumela ntsena. Loko ku pfumela ku nga ri kona, ku hava la Xikwembu xi nga tsakaka hi kona. Mukhegula lava va pfumerile. Vonani va karhi va tikeriwa va ta. That's why mi kuma leswaku loko va ri le va ta va ta ni teka va a hi fambi. Loko ni ya ni ya fika Ni va languta ni swi vona ku ya va tikeriwa hi khongela ni vona va pfula matihlo va ni langutisa ni swi vona ku mukhegula wa mina va twa ku vava halleluya mhaka i ku ri a va ri ku hlayisekeni n'wina siku swi nga endleka mi nga vi na wona nkateko wa ku fana na mani mukhegula um sesi mkhulu va ka va ka mthombeni hi va kume va ri kona ku huma ka makulu a va ri kona mukhegulu lava leswi ni swi vulaka ni mbhoni a va ri ku tikeriweni swinene mara ta wena swi ta kwalaho a a ku a hi a hi nchumu un'wana na un'wana swiganga swa hina hi ta hlangana naswo hi ta hlangana na maxangu yo fana na jobo u ri miri wa mina wu tlhomene hi swivungu ni twa ku vava miri wa mina wa oma ni twa ku vava la mirini a twa ku vava a onge loko a no famba a nge fambi ku vula ka wena U nge fambi ku vulavula ka wena Yehovha a nga swi register ku wena wa famba. Lamani i hosi hambi a hi lo swi lava a nga endlisa ku yini u endlisa ku yini hi ku i mupfuni wa hina a nga ta hundza na siku ra namuntlha. Siku ra namuntlha ra 16 i siku ra vona ku ntshuri wu tlhelela ntshurini. Moya wu fambe khale siku leri va nga famba hi wona se wu le ka Jehovha. Ku sele mina na n'wina. Ha hleka hayi no hayi mina ni vone van'wana le xibedhlele va mbale ti-pampers na we size ya we yi kona. Un'wana na un'wana munhu i kona i kona ya wena i nga zi i nga zi ti kanakanisa. A va endli xihoxo sayizi yin'wana na yin'wana yi ta va yi ri kona ya wena. Anakanya muvumbi ku loko swi fika u karhi u tiva Xikwembu, swiyimo swa vutomi i nge swi baji. Loko swi tsariwe ku va ka wena u averiwe sweswo tin'hweti ta mahlomulo, tin'hweti ta maxangu, i ta ngheni kona ku fana na Jobo. Sweswiwani mi ni vona ni yime kahle? Mi ni timanyamanyile na n'wina kwala mi tizamile mara ku ta ba nkarhi swi ta tsandza swin'wanyana mi kuma leswaku a swa ha mi ringani loko mi swi languta mi kuma swi nga ha mi neli loko ya humesa mi ku hayi rhoko ya mina le va ku ya wena makwano yi kulukumba ngopfu leyiwani mani mani yi kulukumba ngopfu u dyiwile hi swa misava Yehovha u tlhogomela moya lowu nga ta vuya ka yena wu ri right wu basile anakanya muvumbi wa wena ku nga se ta masiku ya khombo khombo ri ri le kuteni a mina na mhaka he leswa tikereke leswiwani hayi Mati wa ni hleketa ku ni nga nghena laha ka jazi jazi vanhu va vona ku nghena kereke ya kona vo twa ku languta hinkwavo va fanele va tsipa loko u nghena la hi laha ku langutisa ni laha ku tsakela va fanele va tsipa va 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 ni langutisa ngopfu he va na swiyini hinkwako kwala mi yaku kota hlangana na swona ku na nawu na kona kwala ku na nawu ene va fanele va ku languta ene u fanele u endla mintirho leyi endlekaka la ndhawini leyi nge vuli ku wena fiki tshama kunene no a ku na phasele la vanhu hinkwavo va fanele ku tirha va tirhela xikwembu loko hi khisana ha khisana loko hikwale hi ya halahaya hinkwenu hikuva hi le kerekeni i yingisela nawu mina loyi ni nga yima la ni nyika nawu eka kusuka ka rito ra xikwembu eka munhu un'wana na un'wana sweswi ni tsundzuxa hinkwenu anakanya muvumbi wa wena u nga se ta masiku ya kona U ta swi sola. I ku lokwani loku loko hi leriya leri vatini ri nge vuyi ri ta pfuna wena. Wena ku tshika nkarhi wu khale u ta a wu na mhaka ho tshama hayi no hi cinca ndzhuti a wu swi tivi i rindzele rifu kwalaho lava xikwembu nkarhi wa ha ri kona hosi yi pfuna yi katekisa halleluya rito leri i rito leri taka ka wena ri tele ku ku pfuna hi ku wa hanya Loko i nga endli swona, swi tivi leswaku wena hi wexe hi wena nga ta tlhela i va na tingana eku heteleleni. Ni nga tlula hi mhani na? N'wina vana va SP, vanghana va mina, na hinkwerhu vatukulu va hina, ni ri Hosi a yi mi pfune yi mi katekisa. Ku khongela Xikwembu a swi phuvisi. U vulavula nga ku i hlangana na xiphuva i vula mina. Ku phuve wena hikuva a wu tivi Xikwembu. A wu tivi nchumu wa vona nga ku honona. I ku hlangane hayi kona hi wena a wu ti tivi a wu ti anakanyi a wu swi tivi ku i vumbiwe hi mani la misaveni anakanya mbumbi wa wena u nga se tlanga siku ya khombo halleluya so rito leri a ri ra ku tsundzuxa va ndyangu tiyani mi languta hosini lexi nga kona Eka buku ya, ya Tihosi chapter 2, eh, hosi Solomon, eh, hosi Davhida a lerisa Solomon eh, n'wana wa yena a ku n'wananga sala u hlayisa ndyangu sala u hlayisana na vamakwerhu mina na famba hi ndlela ya misava hinkwayo i hlayisa rito ra xikwembu na vuhosi u hlayisa rixaka leri u ri hlayisa mina na famba hi ndlela ya misava hinkwayo Ku va hi kumeka hi va vona mhani mhani kwala a va ri karhi ku leriseni laha sala ni mitlharhi lexikulukumba xa kona kun'wana vanhu loko rifu ri humelerile ni ya ku heteni i ku na va ceceleta i kuma munhu a ceceleta a famba hi leyi hambi a ceceleta i wa ka n'wina mi nga n'wi tshiki hayi no hayi hayi lawa lawa ya ni twisisani na vona hi mhaka ya ku va ri i vanhu hileswaku va te va te va lavanyana swo a nga swi lavi ku humesa sweswo hinkwaswo a swi na mhaka mara mi nga n'wi cukumeti Hikuva mukhegulu lava na mukhalabye na vakhalabye hinkwavo a va hlayisa hinkwenu. A hi hlayisane hi ya mahlweni. Haleluya. E hi yo mhaka leyi ni tsundzuxanaka yona. Vanhu vo tala ngopfu loko swi ku humelerile a foko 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 i foko foko a muti wa kona u kuma leswaku heyi ku ve hinkwavo va ta sala va hlakalela va ta sala va mahlonga ya vanhu van'wana ematshan'wini va kateka hikuva vatswari va vona va va nyike ndlela ya vutomi. Haleluya. A mi ni voni mina. Mina a a ku bendile hala ndzhaku va swi tiva a swi bende ngopfu hala ndzhaku a swi bendile. Papa na mamani mhani va va xikotikoti mhani Maxawu hi hina lava. Mina ni boti wa wa bishop Malungani lava nga swi tivi. Yalo a nga na radio vision. Ni mame ni n'wi nyika, ni mame ni n'wi nyika ni ku i. Papa na mamani va fambile va hi siye mavokweni ya hosi. Mina ni papa Desmond loyi a karhi a chumayela laya. Va swi vona ku na swisochana hala ndzhaku. Haleluya. A ku na a ku a ku hava lexi nga ta benda hala ndzhaku. Va karhi va kombisiwa ndlela. Na n'wina va kombeni ndlela ya vutomi. Mukhegulu lava a va tlharihile. Mi va twile bava loko va hlamusela va ku no va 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 hlamusela mi hlamuserile xitori hinkwaxo mara va fosa ku mi dyondza. Loko munhu a nga dyondzanga mi lava ku ta n'wi rila a ni ri hi yena n'wini a nga ala. Phela loko a ala yena n'wini hi ya n'wini ku fana na loko a nga amukeli Muvumbi swi le ka yena. Se sweswi ni lava ku Xikwembu xi hi pfuna ni lava ku ya khongela mina. Mara a ni ku byela ntiyiso mukhegula lava ve na vutlhari va amukele Muvumbi wa vona. Van'wana ku ta va ku ri tano ene program ya mukhegula mi nge yi tsali. N'wina mi ta tsala mi ku hayi no ya n'wina leswi mi nga xiswona vutomi bya n'wina loko ku ngheniwa hi sikisi hi 6:30 va ya mangcwaveni a mi na vumbhoni a mi na nchumu hi mhaka ya vutomi na mahanyelo. Va ta ze va ndla yini i xinkarhaninyana nyana va hetile program ya kona ha se va vuya va dya vanhu va hangalaka. Mara mukhegula swa swa boha ku hi vulavula hikuva va tiva va na mintirho va hi velekile va hi kurisile ku na muti. Sweswo hinkwaswo hi nge tshiki ku swi vula leswi va nga endla swona laha tikweni. Amen. So a ni lava ku Xikwembu xi hi pfuna la. Ni lava ku hi yima hinkwenu. Me a ni lavi ku mi ze mi langutela tiwachi. A ni na ku a ni lava ku tatela tivhese. Ni lava ku tivhese leti ni nga mi byela ta ku anakanya mi ya langutisa kahle mi ta swi vona ku loko mi nga endli swona a hi swi tivi ku hala mi ya ku ku ta humelela yini. So right ni lava ku hinkwerhu ka hina la hi ya khongela hi khongelela endlela ya mukhegula hi khongelela na ndyangu wa ka Xilowa hinkwawo ku kateka ku nga sali wu va na fokofoko a va sali va khomana va va na ku rhula ku ya mahlweni a hi khongeleni hinkwerhu hi yimise mavoko ya hina hi ku i a yimiseni mavoko ya hina hi khongela hinkwerhu hi khongelela ntirho lowu ku kondza hi ya fika amen a hi khongeleni Xikwembu xa tintswalo bava la rhandzekaka wena wa matimba hinkwawo tatana wa hina wa le tilweni ha khongela no kombela tintswalo mahlweni ka wena Xikwembu korhola ka wena Jesu Mordekayi hosi pfuni katekisi hluleli hi lweli ka lowo biha hi lweli ka nala Sathana hi lweli ka nala Javuloxi hi lweli ka lowo biha Javuloxi hi katekise hosi hi twele vusiwana Xikwembu etimhakeni hinkwato ha khongela hosi ya tihosi hi katekisa ndyangu wa va Xilowa e va pfuna vana vakhegulu va twela vusiwana eka timhaka hinkwato a khongele Jehovha Jireh Solomon Alexandai hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta hlangana moya wa tilo u lulamile Xikwembu kahle hosi matimba emuhlori wena hi pfuni Xikwembu hi katekisi eka hinkwaswo hi vito ra Jesu Kreste wa le Nazareta. Inkomu Yehovha Xikwembu munhu wa matimba hinkwawo tatana hosi ya Yesu Kreste hosi a hlengeleteni eka siku rikulu ra ku fambisa mhani endlwini ya vona makumu exikarhi ka ndyangu wa Xilowa ndyangu wa Makhuvele hinkwavo hosi va Mthombeni vakon'wana na rixaka hinkwaro ha khongela hosi yi pfune yi katekise sweswi ha ta va humesa la ndlwini leyi hi va kongomisa ndlwini ya vona yo hetelela ya makumu ho khongela vutomi bya hina Xikwembu na hina hi ti anakanya hi ta famba hi ri na vumbhoni hi bumabumiwile hi vito ra matimba ra hosi ya Yesu Kreste wa tintswalo amen. Hi lava ku khensa Xikwembu ku va hi tilelani hi timbhoni ta ntiyiso phela ku ta vona ku ta twisisa i vumbhoni mhani va fambile ka rixaka hinkwaro hi vito ra Yesu haleluya. So ni lava ku ri hi ta ni lava ku nga se nyika MC nkarhi ni lava ku ri Ku nga vi na xihoxo. Loko hina hi yimile hinkwerhu hi ta kombela hi ku ya hi xileriso kumbe xikombelo xa va ndyangu va vulavule ku ri no eh va kereke va ta huma na murhandziwa va n'wi yisa eka hash halleluya ni khome leswi swa laha hala kun'wani swi na vona halleluya mara lexi xi faneleke ku endleka ku nga ndleki xihoxo hi nga humi hina hi rhangela mhani hi va siya ndzhaku va fanele va va huma hina hi yimile hi swiyenge swa hina na va ndyangu family va ri karhi va humisa sweswo na murhandziwa wa vona ivi hina hinkwerhu hi huma halleluya leswi mi ta vona swi ri kahle swi ta fana na leswi hi nga nghenisa swoho a ku ri hava mpfilumpfilu hi vone swi tshamisekile ku ri um hi ku nkarhi wun'wana kuma vanhu va nghenetele va va langa switulu va tshametela kunene ku va va family va tihosi ta hina hinkwavo hi lava lava nga na xilondlo va faneleke ku rhanga va huma na murhandziwa wa vona hina hinkwerhu hi landzela mc tekani mt Inkomo hi rhandza ku khensa eka rito ra Xikwembu hi Bishop Malungani hi khensa swinene hi ya emahlweni na program ya hina se hi tikuma hi fika emakumu Haleni kerekeni hi ya ka number 16 eh hi ta ya vitana tatana Lucky Xilowa va ta va ta hi byela eh masukelo ya laha ku ya eswirhapeni ku hi ta fambisa ku yini ivi hi tlhela hi vitana eh manana Maleyani Eh, Maleyani Thelma va ta va ta hi byela hi swa ku loko hi vuya le swirhapeni hi ya swi tshamisa ku yini le kaya loko va ku risimu a va ti va ta Makunkomu ni nge he mi xeweti i khale ka ri va hi xeweta ni la ta vulavula ta ku leswi hi nga ta sukisa xona laha Ni vone loko hi suka le kaya leni bava vurile ku ku ta rhanga mhani mara ni vone va ku tala hi va rhangerile so ni ta kombela ku leswi ni nga ta swi hlamusela ni loko ya kwaleni a hi fambiseli swona um ku ta va ku ri na movha leyi nga ta va yi rhwale mhani ku landzela movha leyi nga ta va yi ta ta muti ta national legal aid so hi nga kusuka kona movha leyi nga ta va kona yi landza timovha letiyani i movha ya pavantsongo vavasela ivi ku landzela movha ya bot phineas bot paradise eh, na boti la botnoza ni movha ta botnoza ke ivi endzhaku ka swona ku ta va ku ri timovha ta muti ku hundza tona ku ta va ku ri ta hina lavan'wanyana movha leyi nga ta va yi rhangini ka to hinkwato i movha leyi nga ta va yi ri na khamera ni ku ta ku ri mani ivi ku landzela ta vafundhisi leti timovha leti nga karhi ti landza timovha leta ta ta na ta na ta society so hi leswi hi nga ta fambisa swona inkomu Haleluya. Amen. Mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Amen. Loyi a nga hi mahala emahlweni a hi Selma Maliyani, Selma Maliyani hi lava nga tlhelo ka mina. Mina ni Annex Mabasa. Amen. Ni lava ku ta mi tivisa hi timhaka ta madyelo loko hi vuye eswolapeni. Va ka Makhuvele eka tende ra blue, va ka Xilowa tende ro basa, kereke, vafundhisi na vayeni van'wana na van'wana ku katsa na tindhuna ni ni vakhaselara va ta va ri ka tende lerikulu. E, va Maseve hinkwavo va ya ka Mthombeni, va kokwani ka Mthombeni, vatukulu oh sorry, number 5 vakon'wana, hayi vakokwana, vakon'wani ka Mthombeni. Number 6 vatukulu endyangu, timhisi ensinyeni, vaakatiko egedeni, i lava va swichayachayani va brass band va ta mi vona kwala mi nga ta va mi yime kona. Ti number 10 va society mi ta yingiseriwa a timovheni swona. Inkomo hi lava ku khensa hi ka hinkwaswo leswi a va karhi va hi tivisa swona. Loko munhu a ta ku a ye nkosini le a ye kona etlhelo ka fika kaya ku ha ni suka nkosini ka Xilowa, hi loko a landzelela sweswi va ka Xilowa va nga kombela ku andla swiholo ka fika. Loko ho vona munhu a te kaya ku ri yena nghena nghena lomu tikamareni i lo vhaki miyeni, nghena nghena lomu tikamareni teka tisabele na yini hambi se n'wi komba no n'wi komba ku va ya teka teka wa hlamarisanyana. A va karhi va hi nyika swiletelo la ku hi fambisa ku yini, so please a hi endleni leswi va nga hi kombela swona. Xa vumbirhi, a hi va hlonipheni mhani ro hetelela, hi nga humi hina va nge se huma la nyangweni. Matiko man'wani va nga hi hleka, a swi endliwi matiko man'wani leswo rhanga. Se hina va la tikweni a hi phumeleni leswi hi swi ndlaku masiku hi nga swi endli, hi ndla order ya kahle. Hi ta hlonipha mhani ro hetelela, hi huma kahle, va huma. Loko va nga se huma mi khiya kwala nyangweni lowu nga hala, la mi nga khiyi ku la ku rhanga ku huma mhani, hala khiyani. Loko va nga se huma va kereke va va hoxa le amovheni, a hi humi hina hinkwenu, phela na ha ri driver. Se hi ta swi endlisa xisweswo. Hi fika amakumu ka ntirho wa hina la wa la holweni la kerekeni. Hi lava ku ya vitana mfundhisi nakambe, mukhalabya mfundhisi MW Mabunda, va ta va ta hi khongelela ku Xikwembu xi hi pfuna la ndleleni hi ze hi ya fika kwale xirhapeni. A hi khongeleni. Hosi Xikwembu, hi appreciate rito ra wena leri u hi nyikeke rona na ku vulavula hinkwako loko hi nga ku twa kusuka loko hi fike laha. Sweswi nkarhi wa hina wa ku hi huma hi ya eswirhapeni wu fikile, na sweswo ha lava matimba ya wena ku hi fambisa endleleni ku kondza loko hi ya fika eswirhapeni. U hi rhangerile emahlweni hi vito ra Hosi ya Yesu Kreste, amen. A yi nge vaviseki. A yi nge vaviseki. I right. Vagwena hina hi nga ta teka mukhegula haleni. Hi ta ya nyiketa nkarhi eka Bishop Malungani va yisa ntirho emahlweni. Oh, haleluya. Amen. Hi rhandza ku khensa Xikwembu eh va baba Xilowa va Luwani va va Goxani hinkwerhu va Mugwena hinkwerhu maxaka vakon'wana va ndyangu wa Mthombeni ne hinkwerhu ya na mi losa hi vito ra hosi haleluya xikwembu xi hi pfunile kusukela na mixo xi hi hlengile hi kota ku fika haleni ku ta veka mhani endlwini ya vona ya makumu so ni lava ku ri xikwembu xi hi pfuna haleluya so ni lava ku ri hi ya swinya ni ya i khongeleleni malume A hi khongeleni. Hosi Xikwembu, hi vito ra Yesu Kreste, hi fikile endlwini ya mhani laha hi lava ku byala masalela ya vona kona. Katekisa ntirho hinkwawo lowu nga ta endliwa kusukela sweswi hi vito ra Hosi ya Yesu Kreste. Amen. Amen. Haleluya. Se hi lava ku ri Xikwembu xi hi pfuna la hi ya dyondza rito ra Xikwembu ko va hi fambisa kokwani wa hina mhana wa hina hahani hinkwaswo leswi nga xiswona se ya dyondza rito ra xikwembu eka buku ya ka job chapter 7 yi hlaya kona verse number 8 and na 9 yona yi hlayeka hi ndlela leyi tihlo leri vonaka a ri nga ha tlheli ri ndzi vona mahlo ya wena ma ta ndzi lava kutani ndzi ta va ndzi nga ha ri kona Mapapa ma hangalakile ma mukile. Hi sweswo na la rheleleke exivandleni xa vafi a nga ka a nga ha tlheli kona. A nga ha vuyeli endlwini ya yena, vuako bya yena a byi nga ha n'wi tivi. Haleluya! Xikwembu katekisa rito ra wena. Laniwani eh, maxaka ya mina hinkwerhu lava hi nga kona haleni yi ri ku onge hi loko ku vula vona tihlo ra la ni voneke la ni tivaka a ni voneke a ri nga ha tlheli ri ni vona halleluya na vuako bya mina laha ni kumeka ni tshama kona kumbe a mi va kuma va tshame egumbini kumbe a mi va kuma va tshame exitupini kumbe va tshame a dining room kumbe kwihi a yindlu yaleyo a yi nga ha tlheli yi va tiva na siku na rin'we tihlo la voneke kokwani va swi Derek kokwani a wu va vona hi ndlela leyi a wu va vona hi yona a a tihlo leri a wu va vona hi roho a wu nga ha tlheli o va vona nakambe u to anakanya mi anakanya mi va tiva xiyimo xa voho tanihiloko xifaniso xi ri kona mara tihlo ra wehe a ri nga ha tlheli ri va vona na vutshamo bya voho a byi nga ha tlheli byi va tiva hi sweswo mapapa ma hangalakile mapapa swi vula vutomi a ni ri ma vona sweswi tilo ri khidzimerile ku ta ba nkarhi ri hi ba nhloko ma hangalakile mapapa ma mukile ya va vugimamusi Leswi swi pima vutomi bya munhu. Loko munhu a hundze emisaveni a za a fika haleni ka ndhawu leyiwani, na siku na rin'we a nga ha tlheli a vuyela endlwini ya yena. Hi sweswo na la rhelelaka xivandleni xa vafi a nga tlheli kona, a nga ha vuyeli ka yindlu ya yena. Leswiya hinkwaswo swa ku hi vona nkarhi wun'wani kuma leswaku hina vanhu hikuva hi na ripfumelo ra ku hambana. Namuntlha va tile va mbale kahle va vekiwe kahle haleni. Endzhaku ka nkarhi va ya tlherisiwa hi rihlampfu va tlhelela kaya hi rihlampfu. Va te hi movha wa special. Leswi hinkwaswo i ku ka hi nga twisisi. Bibele yi ri lava yaka ku wiseni va etlele va ya yimela mhalamhala loko yi ba yi rila va ta pfuka hinkwavo lava nga koho laha hi ku wila ka rito ra xikwembu halleluya eka buku ya ka job chapter 14 verse 6 yi ri susa mahlo ya wena eka yena i n'wi ha nkarhi leswaku a tsaka ku fana na mutirhi loko a tsakela ku hela ka ntirho wakwe susani mahlo va xilowa ehenhla ka mukhegula mi va nyika nkarhi va wisa munhu loko a tirhile u nyikiwa munhu a va res a wisa evuton'wini bya yena endlwini ya yena ya makumu halleluya a hi nga ha tlheli va vona na siku na rin'we loko o humelela wun'wana a ta na mahungu ya yena i wa n'wi yisa hubyeni a ya bohiwa a ku i va vonile U te yini? Phela vanhu loko va twa makofi na matiya va vulavula leswi va swi rhandzaka vanhu. I twa ku xurha. Laha Bibele yi hi byela leswaku vetlele a va nga ha pfuki. A va nga ha vuyeli ndlwini ya vona. Eyi mfowethu, hahani susa mahlo ya vona ka wena, aka vona. I ta kota ku kuma ku rhula, ne? I ta kuma ntsako. Laniwani loko vo ze va tlela lava sweswi va nga kwala, hambi wo ta na rito i huwelela eku yini. Wa vona? Mhani hi lawa. Hi lawa mhani a mina. Loko mi twa ni ku Maxawu hi luya, ma vona vito leriya, ma ri vona leri? I mana wa mina. Lava i papa, ni tivi ku ncini xi nga ta namuntlha xi ta susumeta ndhawu ndhawu ya papa. Mara a mo mo hi swi tshika sweswo. A no lava ku mi komba. Mhaka yikulukumba leyi nga kona, susani mahlo ya n'wina aka aka mukhegula. Ma swi vona ni? Mi languta mahlweni ka Xikwembu. Vatirheli lava nga tirha kona. Bibele yi ri susa mahlo ya wena ka yena i n'wi ha nkarhi leswaku a tsaka ku fana na mutirhi loko a tsakela ku hela ka ntirho wa yena. Loko wu hela ni karhi ni tiva nkarhi lowu ni nga a ni tirha hi wona ni va ku e we malunga i fanele ya pecenini. Eyi ni twa ni ni hlamala ni ku e mina yaloyo va ku e se loko ni vuyile a va ha ni hluphangi lava a ni tirha na vona tiboso ta mehe van'wani va kona kwala lava a hi tirha swin'we va ni vona na ha ri koho va koho kwala hi lava ya pava mavhikani a hi tirha swin'we halleluya va koho kwala va kona kwala a hi verenga swin'we na van'wana na van'wana mara loko ni vuyile a va se va qhuveka vo va ya mahlweni a va ni landzangi a va ni vilelangi a va ni rilelangi va ni tshike that's why va tani va ta ni vona namuntlha ni nga batekelangi na ha ri kahle mhaka i ku ri ni va ni amukele va va pfumerile ku ni humile halleluya na mhani a hi va tshikile va wisa va tirhile va endle miti e, hinkwavo aka mthombeni vakokwani lavaya va hlayi va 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 nyikiwe na ndhichi leyintshwa a va dyelaka yo kufumela mm. a swi huma kwala a ku ri matimba ya vona se va ya tlela na wona ntshurini amukela mhaka leyi exikwembu xi ta ku katekisa na wena right na xo hetelela number 3 loko i ri wa tiko leri kwala u nga yima koho swi nga endleka u savheya ndhawu ya wena ene yi lunghile yi lunghile ndhawu yaleyo kwala u yi savelaka u nga zi titwi nga ku kune hi ku ta i nga chuhi u nga chuhi ku kahle ngopfu kahle ndhawu yaleyo kwalaho u lo saveya u nga chavi mara mhaka leyikulukumba yi kona nyikani nkarhi mukhegula va wisa loko mi vona swilo swi nga fambi a hi vona hi n'wina mi nga endleki swona hi n'wina mi nga fambeki na xikwembu vona va wisile a va ha ri na rito a ka ha ri na nomo mapapa ma hungu ma hangalakile ma mukile hi sweswo na la rheleleka exivandleni xa vafi a nga tlheli kona hi vito ra Yesu Kreste haleluya hi ku ya hi kereke leswi hi tirhisaka swoho eka nandza wa xikwembu ku fana na loko ni yime la a ku na migilu yin'wana yi endliwaka lana a ku nga mi nga twi va ku no tanani mi ta ku yini halleluya mi mi va bukutela hi maribye a ku na misava la maribye ntsena laniwani a ku na a swi endliwi kwalaho a ka laha halleluya va wisa hi ku rhula va wisa kahle na hina hi ta heta hi hi famba hi ku rhula hi vito ra Yesu Kreste va nge hi nge he tlheli va vona xikwembu a xi hi pfune xi hi katekisile se ni ta khongela xikwembu xa tintswalo bava la rhandzekaka hi vito ra matimba ra wena hosi Yesu Kreste hi vulavule rito ra wena xikwembu exikarhi ka ndhawu leyi ku fambisa kokwani i va pfuna xikwembu mhani va pfuna i va twela vusiwana mhani duvazi o va nyika power ya matimba ya ku hlayiseka kwala va nga kona ku rhula ku va kona xikwembu va katekisi ka hinkwaswo hi vito ra yesu ku na vana va kona va sala va va na ntwanano ku ya mahlweni hi vito ra yesu kreste amen a hi ta vula ku ri xikwembu xi hi pfuna mc eh, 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 yana mahlweni no hi khensile hi ta hi ta kombela va undertaker va hi ehlisela bokisi hina lavan'wanyani hi karhi hi yimbelela swinene okay okay eh va a va kombela ku va nga phata loko bokisi ri karhi ri enhla swi ta vula ku mi ta pfa mi yimile nyana hi hi brass band kokwani masocha kokwani n'wamarholeni hi waloye ntukulu wa n'wina wa ta e kokwani yingwani hi waloye ntukulu wa n'wina i le ku teni n'wi languteni n'wi amukeleni n'wi languteni n'wina wa kokwani madzivandlela n'wina wa kokwani mhlava n'wina wa kokwani julayi n'wina wa kokwani madibani hi waloye wa tandaheni N'wina Famanda, wena Brick, hi waloye i le ku teni sesi. N'wi amukeleni. Amukelani moya wa yena. Hi waloye xisalelani xa n'wina makwa wa n'wina kokwani Mthavini, hahani Mthavini. Amukelani makwa wa n'wina hahani Mamayila. Amukelani makwa wa n'wina ba Famanda. Hi walava ve le ku teni n'we ba Wilson. Na amukelani n'wina va kokwani Maduvula. Amukelani n'wina va kokwani Magaweni. Hi loyi i le ku teni. Wa ta Nyanisi, wa ta. I ta amukerini leswi a nga hi byela swona, hi amukerini leswi a nga hi byela swona, ha amukela n'wi ndawuteni, hi ri ndawini vagweno. Ha n'wi losa, hi losile hina vagwena. Etlela, etlela hahani, etlela xisalelani. Etlela nkosi ya maduna, etlela malangalanga ma ba henhla, etlela xivandza xa mati, etlela ngungu wa mati, wisa we mugwena, wisa wo manyahuri, wisa kokwani, i nga rivali ku tsundzuka kokwani chavuchavu, i nga ri rivali ku tsundzuka kokwani Xisedani, i nga rivali ku tsundzuka kokwani Ximungu, hinkwavo na n'waximungu hahani wa wena varunguli hinkwavo, wisa hahani wa hina, rirhandzu ra wena ri va xangutelo aka muti wa Xilowa, ri va xangutelo aka muti wa Makhuvele. Ha saluta hi ri Mugwena, ntanga wethu hi Mugwena. Inkomu, inkomu. Eh loko bokisi ra ha enhlile so hi ta kombela ku vatirhi lava va va pfa va yimile and then programme ya mahlweni eh va ni kombele leswaku hi fambisa programme ya mahlweni then ku ta sala ku endliwa migingiriko leyin'wanyana so hi ta ya emahlweni na programme ya hina hi ya hi ya vitana eh va society ya hina leswaku va ta va na marito endzhaku ka vona ku ta ta lava ku yimela timhisi Eh, na hina hi lahlekeriwini tanihiloko mukhegula ni swi vona ku hi khuvanganile hi mhaka ya vona se hi kombela ku mi nga hi lahleni mi ri va ka wisani lava mi lavaka ku tiva hi wisani ofisi yi koho kwala giyani na lomu timolweni va pfa va va kona lomu ti-pay pointini leswo tala leswi mi lavaka ku swi tiva hi wisani na legal aid mi ta ya kwalaha to tala hi na tona hi rila na n'wina va ka xilowa hi lahlekeriwile eh timhesi eh tatana Mavundza Thomas eh mina ni nga yima haleni ni yimela timhesi eh xo sungula ni mi xeweta hinkwenu tanihileswi mi nga lani hi sukile ka ndyangu lowu a hi ri ka wole hi teka ndyangu wun'wanyana ni xeweta vukosi bya hina bya ka mahumani na khabinete ya vona ni xeweta hinkwenu n'we mi nga ta aka xilowa mi ta mi ta khoma va xilowa na ku heleketa mhani wa mina i mhani wa mina lava hi va heleketaka na mina ni nga ntukulu ni nga ntukulu wa ka makhuvele ni n'wana n'wagija wa manjonjo ma va tiva um n'wina mi humaka kokwalaya va humaka misengi mhani wa mina se ni mi xewetile hinkwenu ka n'wina hi nga tala heyi a xi lo hi wela um vhiki leri ma vona a ku tirha mavoko ya vanhu la ma ku vona se hi wa munhu a ku ceriwa masirha mambirhi lava van'wani va nga rhanga va famba ene a ku cela vamani timhisi ta le gangeni ra ka malungana a ku nga ri muganga wun'wanyana hi hi swa ku ri ku ceriwe masirha mambirhi hi siku leriya ra wavumune ene hi ku ri timhisi ta kona a ti ri ta muganga wowalowuya hinkwato. Se hi tirhe haleni na haleni hi nkarhi wun'we ku ri um hi kota ku heta hi ri timhisi ta le gangera ka Malungana. Se lani aka timhisi mi yingiserile swinene mi tirhe kahle ngopfu hi siku leriya ra wavumune swi karhi swi tika. Eh mi tirhe swona mi tlha mi yingisela milawu ya la masirheni. Eh na swi tiva swa ku ri lani hi na vuyeni byo tala ngopfu bya ku huma matikweni hi ku hambanahambana. Eh la la ka hina la loko i nghena le nyangweni leyi loko i ri n'wanuna eh loko i ri na xigqoko lava va nga swi tolovela a xi ngheni laha a ni vula ku a xi ambariwi loko i ri wa ka mhani a wu ngheni hi gede liya loko ri wa swi tiva eh na swi tiva swa ku ri misisi yi sasekile ya chunachuniwa eh mara la i nghena i vekele i mbale xigqoko kumbe i mbale duku and then leswiya swin'wana swa ku tichunachuna um swi ta va swi ri kwahala handle ni vula la ka tiko ra ka hina um hi leswi milawu ya la yi nga hi xiswona um a hi lavi ku vona um misisi ya wena loko hi ri la mangcwaveni se n'wina timhisi mi tirhe kahle ngopfu um swo tala hi ta swi vulavula loko ku be nsimbi le migangeni wa hina ku na swilo swo tala leswi hi nga swi landzeleleki na byala a byi ngheni loko hi ri ku tirheni la loko ku ri ku i ri na swakunwa i nga vona ku ri i swi veka movheni hala handle um sweswiya i ya nwa i ri le hi ku ri byala byi ta naveta van'wanyana ivi ntirho wu nga ha fambi wala se eh, swa yila swilo swa ku fana na sweswo la ka masirha ya ka hina no timhisi mi tirhe ngopfu mi tirhe swona um a hi vonangi swo ma swi vona tindlo leti ti akiwe hi n'wini um ti ri timbirhi hala na hala se swo tala hi ta vulavula a bandla ra ka hina hi tsundzuxa vurhangeri bya hina hi swin'wana na swin'wana leswi swi hi karhataka loko hi ri laha inkomu mfambisi wa nongonoko Hi khensile marito hi ya eka marito hi ndhuna ya muganga. Eh, inkomu yo sungula ni ta ku rhula ku ve na hina eh mina ni nga yima haleni hale tlhelo ni ri nkulu wa ka Xilovo mara ni yimele rito hi ndhuna ya muganga hi ku rhumiwa hi ndhuna ya muganga ndhuna Mavuza se before ni vulavula switsongo ni kombela ku mi xeweta hi ku ni nge vulavuli na vanhu ni nga va xewetanga xo sungula ni xeweta vona va ndyangu va ka Xilowe ku nga vona va Xilowe na van'wa Xilowe ni xeweta va Makhuvele vona ku nga nhloko ya vona na van'wa Makhuvele ni xeweta vukosi na na na, na cabinet ya vona ni nga rivali na ku xeweta na vona ndhuna Mavuza lava swi nga humelela emugangeni wa vona ni xeweta na rona tafula ra mfundhisi ku nga yona kereke leyi nga khoma ntirho wa siku ra namuntlha ni xeweta na va ku huma kule na le kusuhani ni nga rivali na ku xeweta community workers hinkwayo community workers ni vula vanhu lava va nga nghenelela migingiriko kusukela swi sungurini la phakathi ka ndyangu lowu a mi xeweta community workers se hi marito lama hi ku rhumiwa hi ndhuna Mavuza va vula tano ku lexi xi nga va wela aka Xilowe na vona swa va khumba ku twa ku vava ka va Xilowe Na vufambisi byi twa ku vava hikuva hi vona va fumaka vanhu ene i ndhuna hikwalaho ka vanhu se hi ku vula sweswo mhaka yikulukumba ku tlula hinkwaswo i ku chaveleleka va ndyangu na maxaka ni ri va ndyangu na maxaka a hi chavelelekeni hikuva ku chaveleleka swi ta ndla ku hi amukela loko hi amukela swi ta ndla ku timbilu ta hina na mimoya ya hina yi tshutshwa hi ku hi ta va hi amukelekile se hi yona bandichi leyi hi nga ta hi mi khomele yona ya ku tlula hinkwaswo ku chavelela hi ku vhela na khale ku chavelela a swi ri kona swi sunguli namuntlha khale loko ku fiwile a ku ka ku nga ri na leswiya swa ku yimbelela tinsimu na ku khoma ntirho kereke mara ku chavelela ku ri kona loko ku loviwile lexi a va xi endla vanhu van'wana na van'wana loko va ya laya nkosini a va fika va ku loko mati ya halakini ya halakini a wu nge he ma oleli se a va hlamusela ku yini na a va hlamusela ku ri loko ku humelela hi xilo lexi i xi tivaka ku i nge he xi cinci xintshunxo xa kona i ku amukela se hikwalaho ni vulaka ni ngo va ndyangu na maxaka a hi chavelelekeni se xin'wani lexi hi nga xi languta hi xi vona tanihi vafambisi va muganga um ni ta ku loko vanhu va karhi va nghenela migingiriko a hi titoloveteni ku va khensa ni vula leswi hi ku minkarhi yo tala loko ku ri na mikosi nkarhi wun'wani va ku i rito hi va ndyangu hi ku khensa i kuma ku khensiwa tibildara ntsena ku nga timhisi e hi swona va khensiwa na ka kahle migingiriko ya vona yi sasekile ya xiyimo xa le henhla kambe ku na vanhu van'wana hi nga va khenseki vo fana na vamanana va mapoto a hi va khensi ene swilo leswiwani a swo ndleka la ka nkombo ntsene ni swi vone aka minkosi yo hambanahambana na matiko yo hambanahambana loko vanhu va khensa va khensa timhisi ntsena a hi khenseni na lavan'wana vamanana va mapoto va na mintirho yin'wana ya migingiriko yi le henhla ngopfu yi le henhla ngopfu xa i xikombelo leswaku loko hi khensa a hi khenseni vanhu hinkwavo va ta kuma ta kuma matimba ya ku gingirika va ya mahlweni na vona hikuva mintirho leyi tirhaka hi vamanana ya xiyimo xa le henhla ngopfu sweswi loko hi suka laha hi tlhelela kwele kaya hi ta fika hi kuma ku ri na tindichi tin'wana to tarisa swin'wana ti ta minela hinkwenu n'wini nga laha hinkwayo yaleyo migingiriko ya vamanana se hi yona leyi endlaku hi kota ku hi va khensa hi migingiriko ya vona vamanana se hi swona leswi hi lavaka ku swi hlohletela leswaku hi nga khensi vanhu van'we ntsena a hi khenseni hinkwenu lava karhi va kotaka ku gingirika loko humelele swo fana na leswi se n'wina mi nga haleni a mi kombela ku fambani mi ya va byela vamanana va ku sweka leswaku hi ku yimela rito ra ndhuna ya muganga hi va nkhensi swinene a va khensa hi ku minkarhi yo tala laha hi khomaka kona programme va va nga ri kona va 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 ri kwele mindzilweni na la hi va hi nga ri na vona va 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 ri kwele mindzilweni mi nge sukeli mapoto va ta haleni ku ya nga ta sala ya tshwa mi tlhela mi sala mi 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 gungula se hi swona leswi a ni lava ku swi kombisa ni karhi ni ni ku va kokwani um chavelelekani ngopfungopfu na vatukulu hi vona lava a va ha lava dyondzo aka kokwana va vurini kokwana Xilowe va ku ku bokoloka masiku lama a swo ho pfuna nchumu lexi xi nga kona i ku rila hi langute hosini se ni vula sweswo na vatukulu lava ma ha langutele dyondzo ka kokwani rilani mi langute hosini xikwembu xi ta hi pfuna ene xikwembu xi nge pfuki xi teke mhaka ya wena xi yi faka ka facebook yi twiwa hi tiko hinkwaro Xikwembu xi ta ku kotisa. Se marito lama ni ma siyaka na vona a ri no to tala ni ta yima kwale ku Inkomu eka marito hi ndhuna ya muganga hi ya nyika marito yo khensa hi ya kombela tatana Rigigis Xilowa va ta va ta va na marito ya ku khensa. Eh, loyi a nga yima haleni eh, i Rigigisi Xilowa kutani ni yimela va ndyangu wa Xilowa xikan'we na ndyangu wa va Makhuvele va Gwenya va ni komberile leswaku mina ni va aka xiyimo lexi xa ku khensa se swi te tani na mina a ni nge tshiki ku mi xeweta na mi xeweta hinkwenu um vakhandli va nhlonge lava hi nga hlengeletana haleni namuntlha hi ku ya hi swiyimo swa n'wina swo hambanahambana leswikulu ku ya fika eka lexitsongo tsongo lexa le makumu leswaku a ni siyi munhu se ntirho wa mina ni oloviseriwe ngopfu kusuka loko hi suke kwale a hi hlengeletene kona a kereke ya Efesa a ku tale ku khensa n'wana un'wana loyi a yima o o khensa na kwala ni wa mitweni endhuna Mavuza na vona va khensa va tlha va ni khensela na vamanana lero ni twa ni mi ni mi khensa ngopfu hikuva mi teke xiyimo lexi mina a a ni ri ka xona mi ni olovisele ntirho mina lexi ni ni lavaka ku um ku khensa xona um ni twe mufambisi wa ntirho eh tatana eh mavundza eh umuhle a nga tali munhu hi languta loyi a a a a a n'wi talaka se kwalani i kandziye ncila se mi vulavule mhaka yikulukumba a ni karhi ni mi yingisela kusuka le kambe mina ni famba na verse na swi tiva leswaku vo tala verse a yi lavi leswi mfundhisi va nga hlaya va hetini un'wana a nga ha pfuli verse mara ka wena Vakorinto 14 verse 40 yi ri ntsena hinkwaswo a swi endliwe hi mukhuva lowo saseka hi nawu wa kona se loko ni mi langutini mufambisi wa ntirho ni kume leswaku loko mu ku mi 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 mudrayivhi wa bazi hina hi lo nghena endzeni ka bazi se ni kuma leswaku hina hi nga nghena endzeni ka bazi na ku khensiwa hi fanele hi nga khensiwi a na a hi lo khandziya hi famba hi tiphina hi rindze ka bazi n'wina driver mi karhi mi driver mi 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 hundza swikhadyakhadiyani ti-potholes mi ti hundza se hi n'we mi faneleke ni khensa n'wina leswaku mi hi fambise kahle hi nawu na hi ku lulama hi za hi ta fika aka xiyimo lexi mhani n'wanduvazi va fambe hi nawu na ku lulama hikuva a va ri munhu wo lulama loko mi lo twa loko va karhi va hlaya va kombe leswaku um i munhu wo lulama lero Ku ngo va na van'wanyani va va timhisi va ni khenserile. Na mi khensa eh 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 ndhuna eh Mavuza na eh hosi Mahumani hi vo va nga hi nyika misava. Hi vo va nga hi nyika misava. A hi ta a hi ta ma lahla kwini masalela ya mhani N'wa-Nduvazi loko eh hosi Mahumani va nga hi nyikangi ndhawu leyi. Se i mhaka leyi ni nge ni khensa hosi eh vini va misava na lava va nga endla eh lexi va nga va nga tlela ka xona masalela ya nga ya nga ya nga nghena ka xona i va i va legal aid mara ni twe va ku i i va wisani i va wisani e mo ni hetelela hi ku vula um vhese leyi futhi mi nga ni heleli mbilu um na swi tiva leswaku se no yi kandziya ncila um vanhu a va tsakeli ku twa vhese leswaku loko vulavula hi vhese se i karhata vanhu i nga vulavuli hi vhese vulavula kunene mani wa yi vulavula hi vhese e yi ri Atlasista 7 verse 2 yi ri ku kongoma emutini wa nkosi swi tlula ku endzela emutini wa nkhuvo lero na mi khensa hinkwenu mi tshike ku ya emikhubyeni mi ya aka eswiseveseveni mu ku hi ya enkosini aka Xilowa eh lava ka Makhuvele lava nga lahlekeriwa eh hosi a yi vi na n'wina hi yona leyi nga ta mi hakela a mi nge hekariwi hi munhu swi le mavokweni ya hosi inkomu eh mhlave omuhle hi khensile marito ya ku khensa ka hi nga hi nga suka kona hi a hi tlheleleni kona hi ya hi ya hlamba mavoko inkomu hi khensile eh marito ya ku khensiwa i ntiyiso na ka ha ri na order ku na timithini tin'wani ni rhandza ku mi khensa na mehe tanihi mufambisi eka order yo yaleyo hi fika emakumu eka ntirho wa siku ra namuntlha hi ku tlhela hi nyika mufundhisi MW Mavunda va hi tlherisela tintambu eka Xikwembu. A hi a hi khongeleni hosi Xikwembu hi rhandza ku khensa ntirho lowu a hi ri na wona lowu a wu hi thole eka wona kumbe u hi vekele wona leswaku wu endla vhiki leriwani hi ku vonile wu yi fambisa hi lava ku tlhela hi katekisa na kereke ya efesa bixopo ya yona na kereke hinkwayo laha mukhegula a hlayiseke kona loko a ha hanya hi ri ku rhula ka wena loku tlulaka ku twisisa hinkwako a ku hlayise mihleketo ya vandyangu na timbilu ta vona loko a ta suka laha hi vuyela makaya hi vito ra hosi ya Yesu Kreste amen lava nga na tiprogreme hi a hi nyiketeni lava nga ku tikolekeni hi nga ti cukumeteli ehansi ti nga ti nga petsiwi um va ha lava ku ya tihlayisa inkomu hi ta famba hi kurhula Van'wana i Vasotho, van'wana i Vatsonga, tanani hi ta tiva, tanani hi ta tivana kwale kaya. Tanani hi ta tivana vamakwerhu. Tanani na vatukulu. Tanani na vakon'wana. Tanani n'wina va ka Xilowa. mamila ntshava hi matshatshamaje hi mamila ntshava hi va ka.